A ci teh piang mawk hi ve. Tuipi piang hen uh. Piang hi. Ganhingte piang hen uh. A ci teh piang hi. Pasian thu pia in thu tawh a piang hi. Amen. Khatveite ngaihsun hi pen, ei pen Pasian tate, Pasian lim le mel bel bawl a, sunang kibawl hi na. Eite zong i paute in thu, tua kong gengente zong thu hi. Nisima i paupau, inn sunga i paupaute zong thu hi na. Tua thu pen limtaka i ngaihsut ding ka sa mai. I pheng pau loh ding zong thupi. I pau sunsun pen nuntakna nei, khiatna nei cih thei leng bel hoih mahmah ding ve maw, thu. Tun thu pen Pasian tomkawm, thu pen Pasian, thu tawh na khempeuh piangsak. A kipat cil tua thu om ci. Tua thu pen bang ci? A neu 14na hong sim o le Sia Kam Tawng. A neu 14na. 14na. Thu in. Johan a lian 1, a neu 14na. Thu in mi bangin hong suak a, hehpihna le thuman thutak tawh kidimin eite lakah a om hi. Pa in a ta khat bek a piaksa minthanna bangin ama minthanna ka mu hi, ka mu uh hi. Amen. Amen. Tua denai gen thu pen bang ci ci ta, mi bangin hong piang a. Tua thu pen bang ci ci ta, mi banga hong piang. Tua le mi banga hong piang pen Topa Jesu ahi ve. Ahi na le, tua pen dena a tunga i gen thu i cih pen kua hi mawk hiam cih leh Topa Jesu ahi ve. Thu in mi bangin hong piang a, nungak siangtho Mary gil sung panin ah hong suak in ah mi banga hong piang. Amah pen Pasian hi napi in, na khempeuh a piangsak pa hi napi in, a kipat cil a om pa hi napi in, mihingte in i muh theih nadingin ah nungak siangtho Mary gil sungah hong kipai in, a hun teng suak in, mi banga hong piang pen kua hiam cih leh i Gumpa i Topa Jesu, Pasian Tapa hi. Amen. Tua thu mi bang piang pen mi bang ci ta, bang tawh kidim ci ta, hehpihna le thuman thutak tawh kidim hi. Lamkhat pan gen ni, Jesu pen bang tawh kidim? Hehpihna le thuman thutak tawh kidim. Hi mawk ahi ve. Tua leh hehpihna le thuman thutak, hehpihna i cihte bang hia? Hehpihna. Hehpihna i cihte, mi khat na hehpihte bang ci a? Huh nuam na hi ve. Ahi na le, pe nuam na hi ve. Ahi na le, ka sungah hehpihna hong suak lo peuhmah ci ve maw? I hehpih taktak ci, i neih sunsun bah nuam, pe nuam, huh nuam, haksatna om leh panpih nuam, i huh theih zahzah dinpih nuam. Tua pen hehpihna hi ve. I telpak ding hi na. A Mang Lai Siangtho, a Mang pau in i gente hehpihna pen amau bang ci hiam? Grace ci ve maw? Grace, grace ci sin mah le khat vei khawng. Grace. Tua grace i a khiatna pen a kikantel teh bangci kigen hiam cih leh, ngah dinga kilawm lo pipi hamphatnate ngahsak cih pen grace i a khiatna hi ve. Tua hi manin ah hehpihna i cihte bang hiam cih leh, ngah dinga kilawm lo pipi hamphatna hong kingahsak cih pen hehpihna hi ve. I kilawm mana ngah hi lo, i pil mana ngah zong hi lo, i siam mana ngah zong hi lo, i zuihzawh mana ngah zong hi lo, i lungsim hoih mana ngah zong hi lo, i mel hoih mana ngah zong hi lo, i hanciam zawh mana ngah zong hi peuhmah lo. kilawm mahmah lo, ngah dia kilawm het lo napi-in hong kingahsak. Maiphang kipia. Hih pen hehpihna hi ve. Ahi na leh, tua leh Jesu tua leh bang dia hong pai? Khiatna gen leng, hehpihna tawh kidim ci teh, Jesu pen kilawm lo pipite a kilawmsak dia hong pai ve. Amen. A mawh pipi hell gam sungah bungbutunna khiat dinga kilawm leitung mimawhte hi napi hangin, bungbutunna hell sungah paita peuh un, hih zahtan na mawh ci-a hong lawnkhia dia hong pai lo in ah, hell sung tung ding a kilawm mahmah lo, a nin a kihuaite hong gum dia hong pai hi ve. Hong tan dia hong pai ahi ve. Hong maisak dia hong pai ahi ve. Hong it dia hong pai ahi ve. Ahih kei leh hong pahtawi dia hong pai ahi ve. Ei pen pahtawi dia kilawm maw? Kilawm vet lo. Kilawmna neng khat zong nei lo. Ahi hang vanglian Pasian, na khempeuh a bawlpa, a piangsakpa in ah, bang dia leitung pai lai zang hiam cih leh, kilawmna nei lo, mawhna khialhna tawh kidim, a hoih lo, a uih, a kihuai, a namsia eite vantung tawh hong kilawmsak ding hong pai ahi ve. Amen. Tua ciangin i Tedim Labi bu sungah bang ci sak i ta? Leitung mawhsak dinga Jesu hong pai lo hi. A minthan mah bangin leitung hong gum ding hi. Kuamah peuhmah in thu um le hin tawntungna pha ngah ding hi. Hin tawntungna pha ngah ding hi. Hoih bang mai ve, tua i la bang. Amen. Leitung mawhsak dinga Jesu hong pai lo. Ci teh, na gina kei ve leh, na zui zo kei ve leh, hong ci dia hong pai lo. Na lungsim mahmah sia lua a ci dia hong pai lo. Pasian thu khawng kizaza napi cin, kikhawmkhawm napi cin, zuihzawh khat zong na nei tuan kei ve leh cih dan khawng a hawmthawhna kammal zang dia hong pai lo ahi ve. Ahi na leh, tua dia hong pai lo ahi ve. Kilawm lo ahi eite hong maisak dia hong pai. Hong gum dia hong pai. A ciah labu, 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 labu. Leitung mawhsak dinga Jesu hong pai lo hi. Hong pai na pen hong mawhsak dia hong pai lo. A minthan mah bangin leitung hong gum ding hi. Gum ding cia. Gum ci suna leh. Gum i cite bang cia ei Zopau in ah. Gum cite bang ei a. Hua siapa mahmah in huate pen gum pha deuh ei kong kici mah. Gum cite bang cia. Mawh napi in mawhsak kei ei. Khial napi in a khialhna uh bangin thuk loin dan pia tuan kei ei. Liau dinga kilawm napi in hausapan gum ahih manin liausak kei ei. Ahi na leh, gum cih pen mi a, gum cih kammal pen a thuak ding pen dan thuak ding hi napi in kithuaksak loin kimaisak ahih ciang bang ci, khuapite heh in ah gum lua ei kici ahi ve mate. Gum i cih kammal pen kilawm lo napi in kimaisak hi. Ahih kei leh kilawm lo napi in kimaisak mawkmawk lo in pahtawina kipia hi. A mel hoih khol lo napi in ka bah a lah mengah cih te bawl dan lo dia. Ahi na leh, en pak leng, oh, ya nu maw, ka bah a lah mengah, a kui cia dan ngai dia, a tan gai la lian sia, a ha la phu sia. A bang dia ngah veve ia le cia. A piaten pia i ven kici. Cia a piaten gum ai cia. Ahi na leh. Tua ciangah gum cih pen pen cia kilawm man hang ahi lo in ah. kilawm lopipi a pahtawina ngah, maisakna ngah cih pen gom i a khiatna hi ve. I Topa Jesu leitungah mi bang hong piang a hong pai takteh eite i kilawm man a hong it hi lo, kilawm lopipi a hong it ahi ve. I ngaihban man a ngah hi lo. Ngaihbanna khat zong nei lo napi a ngaih cihtak a ngah pen i Topa Jesu ahi ve. Ahi na leh, tua ahih manin i Tedim labu sungah bangci sak ahi ta? Vantungah i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sungah hong genta. Lai Siangtho sungah thu a ngaih pha pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Kei nangawn hong it cih ta, nangawn cih i Zokam ah nangawn i cih bang ci a, it tak lo hi napi ing. Ngaihbanna nei lo napi ing. Midang kei hong it om het lo napi in Jesu in hong it cihna hi ve. Amen. Ngaihban nading khat zong ka tungah vom kha lo napi ing hong it veve, a phuak hi ve. Ahi na leh lungdam takah a phuak hi ve. Jesu hehpihna thei mahmah khat in a phuak hi ve. Ama mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin, Jesu in hong it ken ka phawk kik a, ama angsung ka delh kik vingveng ta. Amah mangngilh in taisan san ta leng hong it veve hi cin ahi ve. Amen. Thu ngen zo ta kei leng zong hong it veve. Lai Siangtho sim zo ta kei leng zong hong it veve. Mi khawng pheng gensiatsiat ta leng, ei gensiat bangbang gensiat, aman hong gensiat kik lo in hong it veve pen Jesu ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua man tua la phuakpa pen nuam lua, lungdam lua hi cia, hih ci phuak hi ve. A tang thumna, a phatna teng tawh a mai ka muh teh, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw ding hi lo a dang, Jesu in kei hong it pian dang lua sang. Amen. Halleluiah. Ni khat ni teh Jesu a mu dingte ahi ve. A phatna a dim tawh, a minthanna a dim tawh, a hoihna, a melhoih le lawmna, a vangliatna a dim tawh a mu dingte ahi ve. Ahi na leh, tua teh bang la phuak bang ci, tua ni teh a phatna tawh a mai ka muh ni teh, la khat bekbek sa thei ding, a dang tampi sa lo ding, hun om lo, hun om lo, la khat bek sa ding kici ven maw, chairman ten. Hun om lo, khat bek sa ding a ci teh. Tua ni teh tua la khat bek ka sak ding pen bang la hi diam cih, kei hong it pian dang lua sang. Hih zah lawmlawm a kei hong it buang lamdang ta kei lawmlawm. A bangci dan a hih hong it zawzen hiam? Ngaihsun thei kei ngei. Tel zo nawn kei ngei. Lamdang ei. Cih sak ding lo ngal, sak ding nang nei kei ngei ve. Halleluiah. A phatna teng tawh mai ka muh teh, la khat bek sa thei ding hong kici leh, bang la ka sa zaw ding hi lo a dang, Jesu in kei hong it pian dang lua sang. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei nangawn hong it hi. Amen. Tua manin tuni a hong kikhawm teng nei uh zongin, online pan a hong kikhawm teng, thungai teng, a ngaihsun lai dingte nei uh zongin, Jesu in nang hong it hi. Jesu hong it pen midang hawm piapia nawn kei la, nang tektek mah hong it hi. Nang tektek mah hong hehpih hi. Nang tektek mawhna mah hong maisak hi. Na mawhna mai nading Jesu singlamteh tung si hi. A si buai-in na mawhnate a si tawh hong sawp siangsak hi. Amen. Pasian mai-ah na kilawm loh nading, na kihuaina, na thanghuaina khempeuh Jesu in a si ngiat tawh, tui mawkmawk tawh hi lo hi. Zimui cih bang tui namtui dan khat man, a manpha khat va lei hong sawp zong hi lo hi. Ama si tektek tawh hong sawp hi. Mawhna bang lo ama si tawh hong sawp siang. Amen. Tua manin tuni, oh, hi mawk ve. Pasian Tapa mawh nei lo Jesu si, kei mawhna mai nading kibawk khin mawk hi lo maw, kei hong itpa mawh hi na, ka mawhna hong maisak lo ci. Na tun sa hi ve cin maw, na zak phat a na up leh tua pen nang pen na mawhna a mai hi pah ahi ve. Na up phetin bangci, mai pah. Damdam a mai zong hi lo. Jesu ka mawhna mai na a si bawk khin hi lo maw, kei a mawh mai ta veng en na cih theih phet pen a pen a um hi ta na hi ve. Tua phet a bangci, na mawhna khempeuh bangci, a mai hi pah ahi ve. Amen. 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 Laphuakten bangci phuak hi ta. I Tedim labu sung mah, en un, hing ta un, a kikhai mipa en in hinna ngah ta un, thakhatin hinna pha ngah ta un. Damdamin a ci a, thakhatin. Bang dan tawh kibang hiam cih leh, tanglai-in Israel mite thumang loin phunphun ciakciak un, Pasian mawhsaksak uh in a om tak ciang, ni khat nite Pasian in gul gilo khat khai hi ven maw. Tua gul gilo a tukte a gu pen pha mahmah in pawlkhatte na sa ven, a sisi bang om ciah tua ciah Mosi in ah gamlak ah dalgul khat khai hi ven maw. Na za ngei uh hia? Tua pen a mawhna hang uh a gul in tu in, na sa in kipei velvel in a si ding kim lai pen, tua Mosi dalgul khai a en peuhpeuh in a et phet uh a damna ngah hi ve. Amen. A en peuhpeuh in damna ngah. Tua mah bangin ci hi ve, Lai Siangtho in Johan a lian 3 sungah, Mihing Tapa hi Jesu hong kikhai ding hi. Mosi in dalgul a khai gamlak ah a en peuhpeuh in damna ngah mah bangin, Mihing Tapa hi Jesu, Pasian Tapa kikhai i etteh, aw, ah Jesu, Pasian Tapa, keima mawhna tang ding a kikhai hi mawk lo maw? A si a buai mawk lo maw? Kei hangin a ling lukhu a khui lo maw? Kei hangin a hing takpi in sik tawh kil tawh kikil lo maw ci a, upna mit tawh, lungdamna mit tawh na et phet pen, nang pen thakhatin hinna pha ngah ta un ci pen, thakhat a bangci, na mawhna mai ahi ve. Na mawhna mai na dia huadan huadan na hih tak ciang mai pan hi lo. Na mawhna mai na dia ama si ahih ciang nang pen upna tawh na et phet a, na mawhna a mai hi pah hi ve. Na et phet a, thakhat thu in hinna pha ngah in ci bel bel ci. Na et phet a, nuntak tawntungna a ngah pah na hi ve. Ahi na leh, tun na vekpi un ah, singlamteh Jesu kikhai na mitkha na ngaihsun uh. Kikhai khin a, kikhai nai lo. Kikhai khin ci sin, ci ve ua. Nang ah kikhai khin mah, kikhai nai lo. A sisan bawk khin a, bawk nai lo. Ling lukhu khuai a khu lo. Na sa luak kiza awng a, awng lo. Kua mawh mai na ding? Kei mawh mai na ding. Na cih phet, na up phet, na tutmun a, a mawh mai ziau na hi ve. Huateng huateng na hih ciang mai pan hi lo. Na va thumte mai pan zong hi lo. Thum a ngai lo hi ve. Ngai thum lo ding ka cihna bel kei in mata. I thumna tungtawn a mai zenzen lo. Ei thum ma bek a i mawhmaina ding amah na si khin. Tua manin i thumna tungtawn a mai lo in ah, ama sihna hang a mai zaw ahi ve. Ama sisan hang a i mawhna mai ahi ve. Amen. Amen. Pawlkhat in, ka mawhna ka pulak khak lo om tam maw? Ka pulak khak lo om maw le? Ka pulak khak lo mawhnate hangin kei hell gam peuh ka tung tam a ci zong om ahi ve maw? Kisai lo. Na mawhna pen na pulak manman om ve ci, na pulak khak lo om kei. Na pulak tawh, na pulak lo tawh a vek a dia Jesu in pua khin ta. Amen. A vekpi in bel i theih takin pulak ta ve hang, ahi na leh. Ahi hang, mawhna i sak lo pawlkhat mawhna i neih zong om kha ding ahi ve. Ahi na leh, mawhna i tuat lo pawlkhat mawhna nei kha ding ahi ve. Ahi na leh, tuate nangawn mai khin. I pulak zawh mana mai lo. I pulak ma bek a man hong losak hi. Amen. Tua ahih manin la phuak pan bang ci ta. Jesu'n lo khin ta, ama tung ka bah. Si bang sansa ka mawhna vuk bang hong sawp ngo ta. Amen. Si banga san, sandup banga san i mawhna. Nin lua kisa, uih lua kisa, namsia lua kisa, i khialhna, i lungsim mawhna, i tak mawhna, i kampau mawhna, i ngaihsutna mawhna, i sep mawhna, i sep loh mawhna tam lua. Eng bangzah tan tam ta leh Jesu san hong buak takteh, Jesu sin sawp siang zawh loh nei lo, maisak zawh loh nei lo. Amen. Amen. Na mawh van gik, van na suahtak na niang. Si sung, si sung vang liana om hi. Ci pen maw, na mawh van gik pan na suahtak na, na suakta nuam hiam? Si sungah vangliatna om hi. Bang si? Jesu si. Bang si? Mawhna a bang lo Jesu si. Jesu si pen sisan siangtho, mawhna bang lo si. Bang hiam cih leh, aman mawhna bawl ngei lo, pau ngei lo, ngaihsun ngei lo, zaza mawhna tawh kipelh pa pen Jesu bek om ahi ve. Jesu sisan sungah mawhna bang lo, sisan siangtho. Amen. Si sung vangliatna om hi ci a, Jesu sisan sung bang om ci ta, vangliatna om. Bang e tua vangliatna? Mawhna maisak nading vangliatna. Mawhna maisak nading thuneihna Jesu sisan sung om ahi ve. Na mawhna bangah tan sandup bangin san ta leh, Jesu san malkhat hong tu peuh leh phaksa vuk banga ngo na hi ve. Amen. Tua nang sep man hi lo, nang lungsim kikhel man zong hi masa lo zaw ahi ve. Jesu si na sawp siang hi bek ahi ve. Amen. Tua ahih manin la phuak pan bang ci phuak i ta. Bangin ka mawh sawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si. Bangin hong damsak kik thei, bang dang hi lo Jesu si. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si. A pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi. Kei in dikna ka ngahna, bang dang hi lo Jesu si. Manpha hi hong luang si, vuk bang ngosak si tui dang ka thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu si. Amen. A pha ka bawl hanga a mai zong hi lo hi. Jesu si hang bek hi. Aina le, aina le, manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosak si. Na mawhna mai takte bang ci ai ta? Vuk banga ngo zah dong a mai ai ve. Lo bel i tak bel vuk nang mu ngei deuh diam dei keng. Ko ka omna uh ah vuk phal ve tek kei le sa thei bang mai mai. Vot mahmah. Vuk ke ta di ei ci lak en leng vuk ke leng ke seuseu ke seuseu in. I inn mai-a kata-a lampi vom deda teng bang om nawn lo. Pak dildel. I huang sungah i lo pa eng teng peita. Pak dildel. I vengte inn tung kum zangte na sing sik kang inn kum a san giap guap teng peita. Khuazang bu bang ci kang pheupau. A vom om nawn lo. Khuazang bup a pak zihziah. Vuk a kiat vang lakteh. Tua vuk i ci bang ci ngo pak a vom om lo. Tua mah tunin Jesu sin nang pen bangzah takang sawp siang zo hiam cih leh, bangzah takin na mawhna tamin sandup bangin sanin nin ta lecin Jesu sin vuk banga ngosak thei. Amen. Kawk ban nam nawn lo. A vom om nawn lo. Pasian mi muhna nang pen pak cih taka pak dildel. Tua ai ve. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosak si. Tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Jesu si lo tui dang om lo. Vuk banga ngosak. Tunin tua Jesu si nang a dik kibawk in maw, kibawk nai lo. Hong sawp siang khin maw, hong sawp siang nai lo. Amen. Tua le nang tun ngo ta maw, ngo nai lo. Vuk banga ngo pak hi ta nei. Kawk bang nam lai dia? Nawn lo. A vom om lai dia? Om. Jesu si. Pasian in nang pen na mawh nang mu nawn lo. Mi mawh mai ang mu. Mi pak ang mu. Pau ban na nei nawn lo ang mu. Tua kisam lai deuh teh ang ci om nawn lo. Ang maisak hi ve. Tua pen tuni-ah kong i tentan a thupi a. Tua Jesu maisakna pen kei a ding hi ciang na up ding a thupi ahi ve. Na muan ngam ding a thupi ahi ve. Amen. Aman lah na mawhna mai na dia si bawk khin. A sep ding teng la sem khin. Si lawh zawzen khin. Nang mai zo khong ding ahi maw na cici lai lecin, tua pen bang suak ta? Up lohna nga cici pen tua hi ve. Amen. Aw bang te, mi a bel mai le mai ka pen cin kia ciang bel tawm khat mi a tawh kibang lo hi vaw. Tawm khat kei a pen tuam dang pianin tung hong kithei le zong ka gei a te khong, tute khong ka gei zong tu nuam nawn kei ven ta. Sia Thang Kan Dawn in a hun zat na ka biakinn sung khong a ka lak a lil i lungsim kithei le gei a tute khong gei a tu nuam nawn ken ta a ci bang ta na ta. Mihingte pen ei lungsim tek pen a sia vive mah hi ve. A yang i siat zenzen hang Topa'n hong it veve ahi ve. A sia lo zong kuamah om tuan lo. A kibang a sia ahi ve. A yang Jesu itna zong kiban mah banga i mawhmaina zong kibang ahi ve. Amen. Tua le tunin kong gen nopna, Jesu sisan hangin ka mawhna kei bo kisawp siang kei ni cin na um ngam dia? Na um ngam hia? Pawlkhat in, a dang bel mai ven cin, a hua pen bel a mai mawk ta maw. A hua pen zong pak hi nai ve. Tuni a kong gen nop ah maw. Amen. A hua pen bel mi a tawh kibang pha lua kei bel maw, uang lua deuh pian kai ve. A ci zong kibang. Tua uang deuh nangawn pen zong Jesu si in a sawp siang khin hi mawk ahi ve. Tua men Lai Siangtho mun khat sim leng. Sia Kham Tawng in sim le cin. Zawhang Masa lian 1 a neu 7 pina a nuai lam maw. Pasian Tapa Jesu si in a cihna pan hong sim aw. Zawhang Masa lian 1 a neu 7 pina a nuai lam Pasian a Tapa Jesu si in a cih pen. Ama Pasian, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin eite hong siangsak hi. Amen. Khatvei hong sim kik o Sia Cin. Damdam zong gual na nungzui nung ei ciau le. Ama Tapa. Ama Tapa maw, a Tapa maw. Okay. Lai Siangtho. Nang Lai Siangtho bang sim na hia? Kei a pen a thak, a thak pen maw. 77 sim aw. Okay, okay, 77 sim ning le. Okay, a lian 7, a neu 7na maw. A Tapa Jesu si in. Tua ciang ci vo, ci vo le, ci vo le. Eite mawhna khempeuh hong sawp siang hi. Khatvei lai, khatvei lai. Okay. A Tapa Jesu si in eite mawhna khempeuh hong sawp siang hi. Khatvei lai. A Tapa Jesu si in eite mawhna khempeuh hong sawp siang hi. Na mawhna khempeuh bangin sawp siang ci ai ta? Bangzah sawp siang? Khempeuh. Aina le i mawhna khempeuh. Khempeuh a cihte bangzah? Sawp khak lo khawng om tam? Lian lo deuh in hih pen i ci koih phot mai ni a ci khawng om dia? Om lo. Lian ta leh, neu ta leh, tam ta leh, tawm ta leh, a vekpi-a Jesu si in tavuan la khin. La khin maw, la khin nai lo? Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Amen. Sawp siang khin maw, sawp siang pan ding maw? Tua leh sawp siang khin a leh siang ta maw, siang nai lo? Na mawhna mai ta maw, mai nai lo? Pasian muhna na mawhna mai kiuhkeuh ta maw, mai kiuhkeuh nai lo? Mai kiuhkeuh, Pasian muhna mai leh nang kimuhna zong mai ta hi ci-in na um ngam dia? Tua pen a thupi ahi ve. Tua pen upna kici ahi ve. Oi mawng maw, kei pen a mai zo lo ding ka kisak ven, tun mai ta cih leh a mai ahi ve na cih theih leh tua pen upna kici ahi ve. Na mawhna mai ta hia leh? Mai ta, mai khin. Tua mah i labu sungah bang ci phot a? Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, phat un, a min siang phat un, aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Kuan lakhia? Jesu in lakhia. Nang lakkhiat maw? Hi lo. Nang hanciamna tawh na lakkhiat maw? Nang zuihzawhna hanga kilakhia maw? Nang hoih mana kilakhia maw? Hi lo. Jesu in hong lakkhiatsak. Jesu in hong lohsak. Amen. Amen. Ka ruaite pawlkhat in, mai ta beh hi sam ven, kei mahmah kidek zo lo ing a, ci khawng om na leh, om thei na leh i lungsim sungah. Khial nawn kei ning ci napi in ah, khial kha kik puaipuai pahpah veng aw ci khawng om na leh, mi khawng gen sa nawn lo in ci in, hih ka kam mahmah uk zo kei veng aw. Mi gen sa kei leng kan kam bang lim lo ve. Gen sa ka puat, gen sa ka puk. Khial kha zel, zehphi zel. Ute naute, ei kidek zawh mana mah hi lo, Jesu nong lohsak. Ei mi gen sian nawn loh man leh, sian kidek zawh man zong hi tuan lo. Ei lungsim hoih zawh man zong hi lo, Jesu nong lohsak hi lel. Ei kipuahphat zawh man zong hi tuan masa lo. Amen. Jesu nong lohsak hi ziau. Amen. La phuakte phuak pen ken mansa lua kei ve. Aman ka mawhna, aman ka mawhna teng hong lakhia zo, lakhia zo, lakhia zo ci tawh ci. Na tungah om lai tam? Na tungah bang lai le lakhia zo kici dia. Jesu na mawhna teng bang ci? Lakhia zo. Amah tawh na kilawm lohna khempeuh Jesu in paikhia zo. Lo zo. Ahi na leh, ahi ciang na mawhna khempeuh mai maw, mai lo? Mai. Tua teh thu ka dong gen lai leng, Jesu san in i mawhna khempeuh hong sawp siang hi ci ven maw, tua i sim a. Ahi na leh, tua ciang tam mahmah ta le sawp siang, tawm ta le hong sawp siang, a vek a sawp siang, a ut zah tam en i inn dim ciah pha zong a sawp siang hi mawk ahi ve. Siangtan a nei na? Nei lo. Tua leh tua Jesu sisan in i mawhna khempeuh sawp siang pen a tam a tawm bek maw? Khempeuh ah. Ha? A vekin cih teh a tam a tawm bek maw, a dang om lai dia? Ha, om nawn lo. A thu dang khat pan dia, tam ta leh sawp siang, tawm ta leh sawp siang, tua bel tel ci bo. Tua teh a hun pan e leh, a beisa hun a na mawhna teng a mai dia? Khempeuh sawp siang ai leh mai dia? Tu laitak a na mawh laitak te leh sawp siang dia? Sawp siang dia? A beisate mai. Hun pan a gen hi maw, hun ahi ve tun maw. Tu laitak a te mai. Ahi na leh, tua leh i mawh nai lo, mai lam a i mawh lai dingte leh sawp siang dia? Sawp siang ding maw, sawp siang lo ding? Na um takpi bia. Tua hi, a man hi ve. I mawhna khempeuh sawp siang cih takte khempeuh ah a tam a tawm, a ut zahzah hi ta leh Jesu sin sawp siang. Tua banah a hun pan i nget leh a beisa i mawhna khempeuh sawp siang. Tu laitak a i mawhna khempeuh sawp siang. Mailam ah i mawh khak lai ding khempeuh sawp siang huam khin hi ci i tel ding ka sam ahi ve. Amen. Tua ka cih leh siapa khat hong dingto lian, hong kankuat lian. Bang ci, siapa, Sia Mung Tawng, a beisa mawhna khempeuh maw i sawp siang ci bel um mah ing. Tu laitak i mawhna khempeuh sawp siang ci zong um mah ing. Ahi zongin ah i mawh nai lohte nangawn sawp siang cih zawzen bel uang lua deuh hi, hi mawk ta hi ve. Hih khangnote lampial mang khin hi. Ka mawh nai lote nangawn Jesu sin sawp siang, ka ut ut in ka om ta zong phawk kei ing ci mawk deuh hi. Ci-in ah aman a leitung ngaihsutna tawh na ngaihsun kei hi ciang, na tuat kei hi ciang a, tua pen hong kankuat e. Mipi mai-ah hong dingin hong kankuat. Tua leh kei zong thu ka dong ka, tua siapa aw, nang lian e, tu laitakin thaltuk leuh in si lecin vantung gam na tung dia? Tung mah ning. Bang hangin maw? Topa Jesu in sisan in ka mawhna khempeuh sawp siang hi ven. Tua leh Topa Jesu sin na mawhna khempeuh sawp siangin vantung gam tung ning cih pen cik a kipan na thei hia le siapa ka cih leh, tupa kha 6 lai kawng hi hang ci a man. Mah zong man siapa hiang na sawt nai pha lo. Tuma kha 6 lai khawng hi ci a. Tuma ka guk lai-ah Jesu sin ka mawhna khempeuh sawp siangin vantung gam tung ning ci thei na hi leh, tua bel man ta ci ni na. Tuma kha guk zawh tuni pen a mailam suak ding pen kha guk hi ta hi ci, beisa kha guk hi ta. Tuma kha guk le tu kikah lele, tun zong si lecin vantung gam tung ning mah ci lai na hi takteh, tuma kha guk lai-ah Jesu si hangin na mawhna khempeuh mai ci tel a, tua zawh tunin kha guk hi ta hi teh, tun zong Jesu si hang mah in vantung gam tung ning ci ngam lai na hi takteh, tuma kha guk le tu kikah lele sia, mawhna na bawl maw, ngaihsun teta in nang dawng dih ve ka cih leh, man zong ngaihsun teta hi ve. Sawtpi tak ngaihsun hi lai. Tua leh mai kong hong zum pia nia mahmah, a ngo teutau khat ci leng, ai, a biangko khawng san dekdek, a bilbuk khawng san kei na. Bawl mawk e, tampi tak bawl ing ci mawk. Kei mah ka mai zumsak nop mana ka dot ci zenzen lo in, a tel nop dinga ka dot hi na. Tua leh tuma kha guk lai-a dia tu, tua zawh a na bawl teng a mailam a dia cia, tua ni-a zong la Jesu san tawh na mawhna khempeuh mai napi in, a mailam a zong la tampi tak bawl lai cia na, tua zawh ta tuni zong tua Jesu san hang mah vantung gam tung ning ci ngam lai na hi takteh, a mailam a ding pha lo hi leh nang hell gam tung kik ding lo na maw siapa ka ci leh, hi mah ve aw mah tawh ci. Tua pan hong sang thei. Ai man bel tua dan khawng pen khangnote zakna khawng gen kei leh ngawi pong dan ahi meh. Tua khangnote mah upna man tak a neih nak uh leh, ka mawhna mai kei ne, ka ut ut in gamta ning cihna lungsim bel nei peuhmah kei un cin, a nei leh la upna man hi kei zel hi cin. Upna man taktak a neite na, ka ut ut in gamta ning ei, ka mawhna khempeuh mai cihna lungsim kinei tuan lo hi siapa aw. Tua leh thu ka dongdong lai ning. Topa Jesu na mawhna a mai nading cik lai-a a sisan buai a le siapa ka cih leh, tuma kum 2000 lai khawng hi lo dia singlamteh tungah a ci. Tua leh tuma kum 2000 lai khawng in siapa na mawhna mai nading Jesu na si buai leh, tuma kum 2000 lai na mawh nai na le ka cih leh, a mawh nai mawk lo ve, ka suah zong ka suah nai lo pi, ka pian nai lo pi, hong ci saisai ve. Tua min Jesu si cih pen a piang nai lote a ding nangawn a kibuk hi nai ve. Lam khat pan gen ni ci leng, Jesu si cih pen a tawntung pan a tawntung a huam ahi ve. Amen. Tua min le puak pan bang ci phuai ta, manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Jesu si pen bangtan mi manpha? A tawntung a manpha. A tawntung a dia a huam. A tawntung i cih teh bang ai ta? A beisa. Tu laitak zong a tawntung. Mailam tawntung ding zong a tawntung mah. Tua pen Jesu sisan i manphatna pen a tawntung pan a tawntung a huam ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tuni-a no hong paite lakah ahi zongin, online pan hih ka thugenna a ngaite khatpeuh na om khak leh, kisuang nawn ken, Jesu si in mawhna khempeuh maisak hi. A tawntung pan a tawntung a siangtho hi teh. Halleluiah. Ka pianthak cih lai ken Pasian thu gengen, tun kei piang taktak ka piang pai leng to ding ci khong ka gengen teh. Ka ute ka din pen pianthak thu pen teltak nai lo hi cia, gamtatna hoih mah a suang veva lai pian pawl lo hi cia. Tua le mungtawng thu ka dongdong ning. Rapture i cih pen mitphiat kikal ang piang ding ven maw? Tua le tua mitphiat kikal rapture ang pai laitakin mawhna khawng i bawl geigai laitak hi leh i lengto veve dia hong ci mawk hi ve. Mawhna bawl laitak a geigai laitak ta sawsawn a bang pen hiam na thei ngai. Rapture pai ding na leng dia hong ci mawk cia. A tua geigai laitak pen kei leng tua ding a gen ahi ve. Ai na ne a beisa. Ka ci a khoi hi. Tua bang i ut ut ngam ta ni a ci bel hi lo ang a man tak i theih ding hi sa ve. Mawhna i bawl geigai laitak cia tu laitak ahi ve. Tu laitak a geigai pen a tuamtuam ngaihsut zong mah ka ni a. Tu laitak a lungsim sia kawng na ngaihsut daudau laitak ahi mel zong kithei lo hi ve. Ai na le. Ahi na leh, tua ahih manin ah Jesu si in bang huam? Tu laitak a mawhna na bawl geigai laitak a hi phial zong a huam ahi ve. Mailam a na bawl lai ni tawh a huam ahi ve. Tua ahih manin Jesu si pen muan cih tak a i muan ding kisam ahi ve. Halleluiah. Amen. Bang tawh kibang hiam cih leh, nu itna a thei tate in ah nu pen kihehsak nuam nawn lo, kihangsak nuam lo, kikhasiasak nuam, kikapsak nuam nawn lo ci mai ni. Nu itna thei ta ciang, ei hang a i nu khasia ding, a kiheh ding, sinso ding cih khawng pen ki-ut nawn lo ding ahi ve. Ahi hang tua hi napi in, nu itna thei khin napi in, nu lungkim le liah vekpi in a ta zo lai tuan na, ta zo tuan lo. Khat veivei nu hangsak ka vehveh thei. Vang vet kei o, kikhawm zong kikhawm vet kei o, a ci khat vei nute pawlkhatte ve, tate it se luan liangin kikhop ding nuam phal lo pawlkhat om ahi ve. Pawlkhatte ve, no na kikhop khop kong na khuaval man ve a ci. Om thei lai ve. Ahi na leh, tua dan nute thu pen mang ding ci bel thupi pen mang lo liang leng nungakte zong kimu kha man nawn lo ding dan hi ve. Lawm nangawn a kingai man lo ding dan ci. Ina, ahi hang nu pen thei lo pen i tungah khasia in hei hong hang leh i lung bel nuam lo e. Ahi hang i nu deihna a kizui nuam nawn lo ci zong, a kizui nuam lo ci zong hi tuan nawn hi lo napi in, i zuih nop kawmkal napi in ah i zuih zawh loh hun hong om thei. I nu i khasiat khaksak theih veve hun khawng om thei. I dah khaksak theih hun khawng om thei. Ahi zong i lungnuam tuan sam lo. Ahi hang a i theih loh hun khat om thei veve. Ka nu a ut le khasia in phawhsak ing. Ka ut ut in gam ding a ci ki om nawn lo, nu itna i theih takteh. Tua mah tuni Pasian itna i theih takteh, ka ut ut in gamta ning. Ka mawh nai lote nangawn a maisa i cia, ut ut a gamta ding kuamah ki om nawn lo. Hih zahtak ka mawhna maina dinga Jesu kisat liama ling lukhu khusuzen a, a hingtangpi a sik tuk kil tuk kikil ahih leh cia Jesu pen kidahsak nuam nawn sam lo hi ve. Ahi hang leitung si le sa tawh om lai manin, mawhna gam a om lai manin, kicin lohna gam a om lai manin, a duite kihehvat thei veve ka, kikhial thei ve. I ngaihsutna khawng peulen ka thei veve lai. Ahi tunin tua khempeuh a tawntung a ding maisak Jesu sisan hang a mai ahi ve. Tela i khamuan ding pen thupi mahmah ahi ve. Amen. Ci sin ua le Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh a beisa, tu laitak le mailam tawntung a dingin mai khinta hi ci-in ka tel hi, ka um hi, ka hoih mana a mai lo hi. Jesu san hangin a mai ka hih lam ka tel hi. Tua manin i kingakna pen koi tak hi ding? Jesu sisan. Tua manin la phuak pan bang ci phuah, keimah ka muanna a bulpi Jesu si le sianthona hi. A dang thu teng ka um ngam kei, Jesu a min bek ka um thei. Keimah dinna Jesu suangpi, omna dang teng sehnel bang hi, omna dang teng sehnel bang hi. La phuak pan bang ci ta, keima muanna, kingakna a bulpi koi tak ci ta, Jesu a si le a sianthona hi. Jesu si hanga ka sianthona pen ka kingakna hi. Kei hoih le hoih lo hi lo. A dang thu teng ka um ngam kei. A dang thu cihte pawlkhatte pen i gamtatna hoih khong a suang pian om ka dih ve. I gamtatna hoih khong suang ding leng suan tak lopi, zingsang a hoih nitak ta sia kik zel hi ve. A luan ni a ka pan ka lungsim hoihsak ning cin ki-ap kei in, pawlkhat minit 5 sung a hoih teutau hi a dente, minit 15 khong ta sia kik dandan. Ahi na leh Jesu si lo ngal i kigakna ding om lo. Pawlkhat in i sumpi piak zawhna khong suang, i sumpi piakna khong tawh i muanna mai na kilei zo ding bang lo. A manpha mahmah Jesu si bekin a maisak thei ahi ve. Ahi na leh i kigakna ding dang om lo, i sumpi piakna zong hi lo, i kikhop zawh zawhna zong hi lo, i Lai Siangtho sim zawhna hang zong hi lo, i thunget zawhna hang zong hi lo, i kingak liuleu nading pen Jesu si bek ahi ve. Jesu si hang bek a i mawhna mai. I Jesu si hang bek a i mawhna pana siangtho. I Jesu si hang bek a Pasian tawh kilem hi ve. Tua pen i tel mahmah ding, tel cita. Amen. A dang thu teng ka um ngam kei. Amen. Keimah dinna Jesu suangpi omna dang teng sehnel bang hi. Omna dang teng sehnel bang hi. Omna dang ai cih pen i gamtatna hoih i suanna khawng, i lungsim hoih le hoih lo i suanna khawng, i sumpi piak le piak lo i suanna khawng, i lungsim hoih, mi i huhna khawng, i suanna khawng, tua khempeuh pen kizang thei lo. A kizang thei pen ei a ding a luang Pasian Tapa Jesu si bek. Tua bek a muh ciang Pasian lungkim ahi ve. Jesu si lo ngalin Pasian lungtang a khoih dam thei om lo ahi ve. Pasian in i mawhna mai nadinga a sin so vauvau, i mawhna a heh mahmah Zei Pasian lungtang pen bangin va thoihdam hiam cih leh a Tapa si in va thoihdam ahi ve. Pasian lungtang a thoihdam thei pen Jesu si bek om ahi ve. Tua pen nang a dia kibok hi ahi ve. Kei a dia kibok hi ahi ve. Kicing khin ahi ve. Kei a din Jesu si kibok hi ni ci sin aw le. Kicing khin hi ci aw. Pasian lungtang va khoihdam khin hi ci di aw. Amen. Amen. Ute naute, nang gamtatna in Pasian lungtang a va khoih zo hi zenzen lo. Jesu sisan bekin khoih hi. A Tapa sisan a muh takteh Pasian lungkim ta hi ve. En tua pen na muang hi ciang. Amen. Halleluiah. Jesu sisan bekin Pasian lungtang va khoih dam ahih ciang hi pen mi mawhmaite suak hi. Amen. Na mai kim lo mai nai lo. Tu laitakin rep ciang tung le leng ding na hia leng lo ding? Khat vei tan a tentan ka piak dihdih leh khat pang ding lek dihdih in koi pana zai peuhmah hiam? Thu khat hong dongin ka lungsim bangin lamdang sa, bang deng dong sa na hia? Sia Mung Tawng, tua hi leh rep ciang tungin a mipa lengto in a zuthawl kiasuk cih khat za veng aw. Tua hong ci maw? A ken la tua dan a gen ngei lei tuan sam lo hi nga. Ka ngaihsut vat, haksa sa vat ka ve ka lai. Pawlkhat ten telkhial bang le mawhna thapia dan ka dang tuat dia cia maw? Ute naute mawhna i ci mawk pen mawk gen ni ngei. Thapia ta leng, thapia ta kei leng min na bawlbawl lel ding ngei. Ei thapiak mana kibawl zong i tuan lo ei. A thupi zaw, thapia ta leng, thapia ta kei leng mi kei mawhna bawl dih lel cia. A mawhna maina uh a tel ding thupi ahi ve. Tua thuman thutakin ei teng khah kia i cih pen tuk ahi zaw ahi ve. Ei thapiak zawh, thapiak zawh lo man zenzen tawh mi mawhna mawi bawl, bawl lo zenzen lo in ah. Mi khempeuh pen mawhna bawl dingah suak vive timtep gei le lai ve. Oi pen dan khat a om phiauphau hanga a simta mai gamtatnate pen na sia lua hi mai ve. Ahi na le, ahi tuni en a phi nei tai ve. Tua a phi pen bang Jesu san ahi. Halleluiah. Tua Jesu san i up nak le Tua leh ka lungsim bang phawk leh ka hiam cih leh, Topa Jesu a sih lai-a a ziatlama sipa zong migilo mah ci ven maw. Singlamteh tawh gawhlup zah zong dia khialhna nei khat hi mawk ahi ve. Ahi na leh nak gilo mahmah dan ahi. Ahi tua pan pen a veilama pan, nang pen Pasian tapa na hih leh, nang le nang kihonkhia la, ko zong honkhia in ci ven maw, veilama pan. A cih leh taklama pan, veilama pan a lawmpa ke bang ci ta, tua pan mawk pau khin, nang le kei le i mawhna ngah a thuak hi hang. Amah i leh tua dan hi lo hi ci a gen khit ciang, tua pan Jesu hopih ahi ve maw. Hopih in bang ci a, Topa aw, na kumpi gam phut ding nong pai kik ciang kei hong mangngilh ken, ci kiau bek ahi ve. Hih pan pen Jesu kua hiam cih telna kiukiau khat nei ahi ve. Amen. Tua pen Jesu i telna zahzah pen thupha ahi ve maw. Tel kiukiau, kiau ahi cianga a lawmpan bel tel lo ahi cia mawk pau ahi ve. Tua bang mawk pau kiu. Nang le kei mi i mawhna a thuak hi, amah pen tua hang hi lo hi ei. Ci khit teh Jesu hopih in, Topa, na kumpi gam phut dia nong pai teh kei mangngilh ci mawk ven. A den teh a vek ua a si ding ahi ve maw, amah zong si ding, Jesu zong si ding. A si ding tektek pen Jesu cianga a kumpi gam phut dia hong pai kik ding, sihna zong a tho kik ding ci pen tel kiukiauna kha mit kihong ahi ve. Jesu pen gumpa hi cih tel kiukiau ahi ve. Jesu pen Messiah hi cih tel kiukiau ahi ve. Jesu pen Pasian Tapa hi cih tel kiukiau ahi ve. Hong gum thei pa hi cih pen tel kiukiau na kan nei ciang paukhia ahi ve. Topa aw, na kumpi gam phut ding nong pai kik teh kei hong mangngilh kei in, ci ven maw. A cih leh thakhat thu a Jesu in dawng ahi. Singlamteh tung pana, singlamteh tung pana kidawng pah uh ahi ve, bangci dawn na Jesu in, ken kong ci in ah, tuni-in nang tawh Paradis ah i om ding uh hi. Vantung gam amah khan a ngahna leh ngah lian mawk ahi ve, thakhat thu a. Amen. Thakhat in hinna pha ngah ta uh na ci ve. Thakhat thu mah pia pai ve Jesu in. Cik laitak Jesu a up phetin, Jesu kua hiam cih a tel phetin, Jesu a muh tel phetin, pheksa Paradis kikham pai ve. Tua leh tua pa a kisik man, kisikna gamtatna a gamtat manna, mi na guksa khawng a lo kik manna, a va thum man beekna cih zong om tuan lopi. A gum thei pa up phetin, a gum thei pa kua? Jesu bek ahi ve. Ahi na leh nuntak tawntungna a pia thei pa Jesu a up phet a, amah khan ngah hi mawk ahi ve. Tua pen khat veve i nuntakna en, kisik man kei kha leh, na kisik i cih pen pen Jesu na upna pen na kisikna lian pen ziau. Na up phetin, Jesu kei tang ding si hi, a si buai, a si in ka mawhna kei sawm ziang hi ci, na up phetin na mawhna mai ahi ve. Na tel phet a a mai ahi ve. Na san phet a a mai ahi ve. Na muan phet a nuntak tawntungna ngahna ahi ve. Na muang uh hia leh Jesu? Amen. Halleluiah. Jesu ka muang hi ci silo le. Tua ciang la buak ten bang ciang, amah muangin, amah muangin, amah bek muangin, amah bek muangin hong gum ding hi, hong gum ding. Tuni-in gum ding. Cik ciang gum ding, tu nong gum ding ahi ve. Cik ciang amah na muan nak leh tu nong gum hi ta ahi ve. Jesu na muang uh hia leh? Jesu na mawhna khempeuh pok khin takpi cih na upna leh? A si in na mawhna khempeuh sawp siang takpi cih na upna leh? Na mawhna khempeuh ka cihna, na theih mawhna zongin pa in ci. Na theih khak loh mawhna nangawn pa in ci. Na thum khak mawhna zong pa in ci. Na thum khak loh mawhna zong pa ding ahi ve. Aw ka den, i thum zawh man a maisaksa ahi ve. Hi zenzen lo, na thum zawh man zong hi lo, na phawk khak loh mawhna nangawn amah hong sawp siang ahi ve. Khatvei, Khamtung ah ka pai leh khua khat ah khanlawhna tung in ah, ei tu lam a thusuak nei dante hi lo dia. Nupi khat a nung na beng kheuhkheuh ve. Na mawh lamlam, pulak, pulak lai, pulak lai, na beng kheuhkheuh. A vanun zong pulak lak, pulak lak. Om lai, om lai, pulak lai, pulak lai, ci ci maw. Ci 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 a vanun zong pulak lak, pulak lak. A tawpna ci mai leng, pulak ding tawh pulak lo ding tawh, mi zak dia kilawm tawh kilawm lo tawh gen kha ta. A tua lawmte mai a gen bel zong phamawh kei ve maw. A gen khit ciang a, tua nupinu pen kisuang lua e, a pasal le tate mah kisuang lua in hai lua e ve. Pen ka muh kha kei ve. Ute naute, tuni-in hong gen ning in. Khemna hi ve tua pen. I pulak zawh man a mai hi lo hi e. Na pulak zawh, na pulak zawh lo a vekpi in Jesu sin hun lak hi ni. Sawp siang kei ni ci nop ding ka sam hi ve. I pulak zawh ciang a mai hi pan lo hi ve. Na pulak ma bek a mai hi lo, tel inla lungdam a ko ding Topa'n thupha hong pia zaw ta hen. Halleluiah. Amen. Kan pawlkhat in mi mawhna kong pulak ding uk phadiak hi ve. Pulak lai, om lai, om lai, om lai, pa, nge lai, pulak lai, beng beng. I pulak zawh man a mai hi lo hi. Na pulak kei lo mawhna tampi tak bek tham na. Na suah ma pek ahi zong, a na nugil zong, na theih mawhna, na theih loh mawhna, a vekpi in Jesu sin tavuan lai ve. Cih pen na up ngiat ding kisam ahi ve. Halleluiah. Na theih mawhna cih khong pen mi tung khong a vui pulak sese zong a kul hi masa lopi. Topa maisak i khin a le kua tungah zong pulak nawn ding. A kulna le kul se lo. Na pulak, na pulak kei zong Topan thei lo khin. Hong maisak kei lam tel inla lungnuam tak le khamuang tak a om ni Topan thupha hong pia ta hen. Amen. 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 A man ka mawhna teng lakkhia zo. A min siang phat un. A min siang phat un. A man ka mawhna teng lakkhia zo. Halleluiah, min phat un. Lakkhia zo ci teh nang tung om lai a? Om nawn lo. Jesu in sihpih khin. Singlamteh tungah man kilh khin hi ei, na mawhna khempeuh. Um o. Tuni nang a suakta hi teh. Tua hi manin ah i tawlngak ma-in ah Lai Siangtho mun khat sim lai ni, tua khit a tawlnga ni maw. Salan Late 103 a neu 12na. Salan Late 103 a neu 12na. Nisuahna pan, nitumna panin. Nisuahna pen in ci. Nisuahna pen, nitumna panin a gamlat mah bangin eite tung panin i mawhna dante gamlapi a, amah in a nilkhia hi. Amen. Khut beng in Topa pahtawi ni. Amen. Nisuahna pen nitumna panin a kigamlat mah bangin eite mawhna dante eite kiang pan nilkhia khin. Tua leh nisuahna le nitumna bangtan kigamla na thei uh hia leh? Tai bangzah ciai ta na zang uh hia? Lai sung khawng na sim kha ngei uh hia? Sim kha ngei lo. I sim ngei lo zah dong a kigamla. I neu lai-a i sim khat bek lam ve. Khuavak i manlanna. Khuavak bang a ta manla. Second khat a tai teng khat val bang tai ci. Tua leh second khat a tai teng val dang tai ahih leh minute khat teh second 60 ci vo. Second 60 khuavak tha tawh a taina pen tai tuat zo nawn lo ve, minute khat bek zong. Tua khit teh second, minute 60 teh nai khat hi pan. Ahi na leh, ahi na leh, ahi na leh. Nai khat sunga khuavak la pen a tai a tunna pen tuan ni zai i khuak tui ni tai zak tua nga zong lai a zong sin ngei lo pa i ve. Kam la lua cih nai. Tun, nai khat zong hi lo. Nisuahna pan nitumna, nisuahna pan nitum, nisuah pan nitum nong pen a tawm pen nai 10 le nai 2 bang sawt ka thei ding ci uh. Nai 10 le nai 2 sung khuavak tha i taina pen tuat zawh dih nawn lo. Nang gamla lua. Jesu san bang zahta vanglian hiam cih leh na mawhna pen tua zahta a gamla va pai ahi ve. Jesu sin mawhnate lawnkhia mang khin ahi ve. A tua pen en tua i nidang lai kua i mawh i khialhna i thanemna cin lohnate phawk phawk thei mawk ina lungneuneu mawk. Mai zo cina pen tua lai a tua mawh kei kha ci kisi. Ute nate mai zo cite tua banga kituptup ding lo nawn lo. Amen. Mai zo, mai zo cite bang ci om nawn lo cihna hi ve. Leiba mai cite leiba om lai hia? Hong dong panin pawlkhat ten za pak hi uh teh. Leiba mai cite leiba om lai na. Na mawhna mai len lo mawhna om ci, ci hong kiciamteh lai dia. Ciamteh nawn lo. Mai zo. Mai zo ci sun. Om nawn lo. Tua pen tua nung a beisa ko na khialhnate phawkphawk a thanemnem nawn lo ding. Topan maisak khin. Topa nangawn maisak khin ahih leh nang a bawlpan zong maisak khin. A bawl zong mai. Nang le nang zong kimaisak in. Pasian in bel hong maisak sam ven maw, ahi zongin kei mahmah bangci mahmah kei ci kici tan. A tua nang mahmah gina lo mah na hih mana Jesu hong si ahi ve le na theihna. Amen. Tua na mawhna maina ding Jesu si ahi ve le. Na gina tak Jesu si kul mah ding maw? Jesu sih lawhna pen i gina lo hang mah hi ven tua ven. Ka gina lo maw cih tantan kul nawn lo. A gina lo sa i lam thei le hong maisak te lungnam phiuphiau ding lo nga a dang om lo ahi ve. Halleluiah. Amen. Mai khin maw mai nai lo? Khat sim lai ni, tena a tawpna kici tun a tawpna, a tawpna. Hebru a lian 10 a neu 17. Hebru laikhak a lian 10 a neu 17. 77 AD siam pan. Hebru a lian 10 a neu 17. Omna. Sim dih vo. Sim dih vo, sia Zampi nang muh baih tuak zaw ce. Hebru a lian 10 a neu 17. Amaute mawhnate, khialhnate lungngai nawn loin ka om ding hi, a ci hi. Amen. Amen. Topa Pasian kammal ahi ve, man bang ci. Amaute i mawhnate, khialhnate lungngai nawn loin ka om ding hi. Tun nang na mawhna na khialhnate lungngai ngai thapai. Topan maisak in, mai lungngai nawn lo a ci ve leh. Tua lai-ah bang dia, tua bang a khial ka peuhmah ka, pau khial ka hia, ngaihsun khial ka hia ci cin. Ei le ei kimawhsak, kimawhsak nawn ken. Topa nangawn in hong maisak a leh nang le nang zong kimaisak in. Amaute mawhnate, khialhnate ka lungngai nawn kei ding hi. Phawkin ka nei nawn kei ding hi. Ciapteh in ka nei nawn kei ding hi. Lamkat pan gen ni sa, mangngilhna kici tuipi sungah ka lawn mang ta hi a ci ahi ve Topa in. Halleluiah. Mangngilh kici tuipi sungah na mawhna teng Jesu sin lawn mang khin ta. Tua teng tawh lunghiang nei nawn ken. Ka mawhna mai zo ci uh. Ngaihsunsun nawn kei ning. Phawkphawk nawn kei ning. Pasian in zong hong lungngaihsak nawn lo hi. A sisan tawh sawp siangin hong maisak kiukiu khin ta hi. Mimawh mainu hing ci o, numeiten. Pasalten mimawh maipa hing ci o. A tawntungin Jesu sisan hangin mawhna, mawhmaina ngah hi ta ing. Pasian maipha ngah dih ta ing. Vuk banga ngo hi ta ing. Kei tungah kawk ban nam nawn lo hi. Amen. Tel cihtaka telta in suaktaka nungta ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua men Topa Jesu in bang ci ta, note in thuman thutak na thei ding uh a, thuman thutak in note hong khahkhia in, note pen a suaktate taktak na hi ding uh hi. A cina, Jesu sisan hanga mawhmaina thuman thutak na theih leh suakta ding na hi ve. Na theih kei leh piangthak ing na cih hang zong kisuangsuang lai ding. Cikte Pasian hong tawsat tam, hong bilnuai kha tam. Pasian, Topa nang hong tawsat nawn lo ding. Nang hong tawsat ding tangin a tapa Jesu a mawh lo pa nang tanga thuak dikdek khin ta hi. Nang hong tawsat nading, nang hong danpiak nading thu om nawn lo hi. Nang hong it pa in nang tang ding thuak khin hi. Tawsatna dan cih khempeuh Jesu nang tang ding sem khin ahih manin nang pen dan thuak ngei nawn lo ding. Mawhsakna ngah ngei nawn lo ding. Thukhenna ngah ngei nawn lo ding. Nang tangin Jesu in sem khin ta. Nang pen mi suakta, mi mawhmai, Pasian ta it, vuk banga ngo na hih lam tuni-in a tel ngiat dingin Kha Siangtho in na sungah khamuanna hong guan ta hen. Bang hiam ta mawhna, khialhna, simtham gamtatna na gamtat ngei zenzen hang kisuang nawn ken. Tuate nang kizosak nawn ken. Jesu in tua tang dingin si khin hi. Jesu in tua tang dingin a sisan bok khin hi. Topan hong maisak khin, hong lohsak khin ta hi. A tel ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Thungen ni. Topa, tuni ka thugennate Jesu sisan hanga mawhmaina le hehpihna ka ngahnate uh telin a suaktate, a lungnuamte, a cidamte, a manawtte, a khamuangte, a tawldamte hong hisak kim ta in. Vanglian Topa Jesu min tawh thu ngenin hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Tua kong genna teng tawh kisai-in dotnop khawng na om leuleu, ten lam khawng ciang dong thei nuai cei maw? Tun tawlkhat khawl phot ni ei, tun nai bang hiam sa tai a. Minit 15 khawng i tawl nga diam? 12 maw? An ne suak. Oh, tua leh. Tawl nga, tua mai na tua leh. Tawl ngak leh. An nek suak ding hi mawk leh. An min ta maw leh. Ok. Tua leh minit 15 sung dot nop om leh dong pak bo leh. Maina tawh kisai e zongin na dot nop uh leh. A dongte na tel hi guai. Ai ka dot lo a tel khin ta maw leh. Ka te bel. Hih dong mawk leng kei a teng kilang ding a cia dong ngam lo dong mawk ka te. Na tel lo om le dong ding e, tel lo om le maw. Na san, tel thei lo khawm le dong vo. Om hia? Nui hiuhiau tek ve hang ina. Nui tawh mansak maw le. Om lian lo maw le. Tua tawh kisai lo a dang peuhpeuh ei le gen nop khawng, dot nop khawng, i kum nop khawng na nei pak kha uh hia? I kimuh khop nading zong baih lo ei takte. Tua leh ken khat hong dot ning, Sia Mung Tawng. Tu sawt tu ma cimawk ni in ah, ko Agape lai-ah Sia Kham Tawng na thei tam maw? Agape ah upa sem in, tua leh aman ah tawlkhat pen thu hong thei ci ding hiam maw? Mawhna tawh kisai vai. Nu sung Topa Jesu in singlamteh tungah mawhna khempeuh hong tankhia khin. Tua nute sung pana a suakte nangawn zong a ding zong tankhia khin cih thu hong gen in ah, siate pawlkhatte zong sang zo lo hong om e. Tua ciah tua leh tua mawhna maina tawh kisai in ah, tun singlamteh tung pana i pian ma i suah mate mawhna non mai khin ahih leh, tua a suakta dingte zong mawhna a mai ding hi cih tua hong gen ahih takteh pawlkhat siate in ah, tua leh ka nu sung panin ah a mawhsan suak ka hi a cih a koici dan hi ding. Tua leh tuate suak khin ahih leh tuate a ding mai lo maw leh cih khat hong om in. In tua kitel lo mialmual tawh Sia Tawng bang amah bang pawl a tai hiau ahi ve. Siate in khalna pia hiau ahi cia, tua bang nong gen mawk leh i upna i Pentecostal te a ding tawh kikaih lo hi cih tua nong phisian thei diam cih tua hong dong hi leh. Tua pen Topa Jesu tatna pen leitung mi khempeuh a ding hi mah maw? Tua pen i up ding kisam ahi ve. Ahi na leh Lai Siangtho ah Lungdamna Johan a lian 3 a neu 16na ah, Pasian Tapa a um mi khempeuhte in i sia lo a nuntak tawntungna ngah nadingin Pasian in na Tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi, cih teh bang tawh na gen hiam cih leh, a um mi khempeuhte in. Jesu hong tatna pen Kham Tawng gen mah bangin mi khempeuh a dia a si a buai mah, man mah. Ahi tua pen up ding kisam. Um lopi a mai miai muai lo in up phot ding kisam. Tua Jesu hong gupna bucum i zak phot ding kisam maw? Za dingin, um dingin, a Jesu mahmah i Gumpa le Topa i san ding kisam. Tua hi mawk in ah hi leh mi khempeuh a ding Jesu na si bawk khin in, mai khin, a suak nai lo ta ding zong, cin gen mawk, gen bel i man mai in ahi zongin ah, tua pen hi leh a gupna thu zong bang tangko ko kul nawn ding cih khat hong om dia hi ve. Ai dia leh tangko kul bang sum bei pai bei zeng a bang a mission zong sem kul nawn ding. Lai Siangtho sung ci, zakna om lo na, upna om lo ciah i zaksak ding. Jesu nong it hi ci i gen ding, i zaksak ding. Tua tungtawn ah a za mi in ah a khensat ding. Koici khensat ding? Aw hi mawk maw? Jesu keima Gumpa le Topa hi ci-a a khensat ngiat a Jesu a san ngiat ding pen Topa deihna hi ve. Amen. Tua bang a mahmah man Jesu teel lopi a, a lulu a vantung gam tung maimai ding cih bel lam thei lo ahi ve. Tua dena na cih dan bangin ah, a suak tawh suak nai lote a ding Jesu in si khin ahih teh ci-a, a lulu a bang ci-a, leitung mi khempeuh a lulu a gupna ngah ding dan hong suak ding ci mai ni. A Jesu thu tawh zong kisai nawn lo phial ding, gupsa i lel ciang mah a lulu a vantung gam ngah ding cih mawk pen ciang a pen hi lo leuleu. Tua hi mawk leh Topa Jesu in note vak kawikawi un la hih lungdamna thute mi khempeuh kiang na gen un a cih khawng pen kul nawn lo leuleu ding e. Kul ahih man amah nang sawl ahi ve. A zak phot ding kisam, mite in a zak ngiat ding kisam, a zakna tungtawn ah a up ding, a teel ding, a khensat ding, Jesu a teel ding kisam ngiat ahi ve. Ahi na leh Jesu teel lopi a, a Jesu lungdamna thu za hi zahtak ken Jesu nong it hi mawk maw ci-a lungdam a, Jesu teel a sang a i up ding pen thupi ahi ve. A Jesu pen teel lo um lopi a bel gupna kimawk ngah thei lo ahi ve. A up phetin bel gupsa bel hi mah uh ahi ve maw. Tua pen a up dih uh kisam ahi ve. A teel ngiat dih uh kisam. A Jesu ngiat maw. Tua ahi cia, siaten kham na ci zaw bel a kham uh ahi mah ahi ve. Bang ci leh, tua dan leh gupna thu zong gengen kul nawn lopi ci khat hong hi ta ding ahi ve maw. Tuni hong gen ne, no teng bang gupna thu a za ngei lo zong om lo ding na hi ve ua. Ahi na leh, a hang kei tun America pan hong pai ciai tua in sum bei pai bei hong pai in hun bei in gim in tawl i liang. Tua thu mah hong gen tantan ka hi ve. No zong na zak sasa uh hi napi in, tuni in na zak uh teh na upna a khang thak bek hia leh, na khamuanna a khang na leh, i gen ding kisam, i tel ding kisam, i teel ding kisam. Jesu sepsa pen kei a ding i cih tantan ding pen i kihanthawn ding mah kisam ahi ve. Tua cianga, tena, lawmtena, Jesu hong gupna pen mi khempeuh a ding gupsa i cia, mawk koih ziau tawh mi ki-upna kingah ding hi lo ahi ve. Tua bang a gen khat zong ko Tulsa khua zong pawlpi lian mahmah khat a siapa khat in tua gen mah in, tawpna amah nangawn pawlpi dangten hi thei kei cinah a biakinn a pawlpi nangawn bei ahi ve tawpna. Hih pen a Jesu thu bang gen kul nawn lo liang ding zah dektak khat zuakin mate, Jesu sepsa i cih tawh man din gen nawn lo ding ci lo, hi lo zawn gen lo ding, ka tungtawn a mite in hong teel ding. Pasian ei pen na dan ang bawl un a teel thei ding mi ngang bawl ahi ve. I teelna ngak ahi ve. Aman zong ei teel in singlamteh dong sih ngam zah dong a, en zong amah i up ngam ding kisam ahi ve. I gumpa le Topa sanga teel a i san ngiat ding kisam ahi ve. Tua hi ciang ahi pen, aw, Jesu tatsate hi ang cia mawk om dih lo inah, i gen ding kisam, i tangko ding kisam, i kipiakkhiat ding kisam, gentheih thuak zen mah i gen ding kisam. Hi mai ahi ve. Ka dan gen nuam hi. Na tel thei na, na lung, na thukim na bangci na ngaihsut a. A suak nai lote a ding zong a mai khin hi. Tua sisan in ah lunggil sung pan a tua bang a zong lunggil sung pan a mawhsan ka suak hi a cih pen bang hang a singlamteh tung a a suak nai lo ta ding a pai le tua lung sung pan a mawhna suak ci thei hiam a ci. Aw. A tua bel Pasian kammal in a nu gil sung pan a suak cih zong man. Tua na tunin gen pan gen ni ci la. En bang hang a mawhna bawl. Gen bang leng. Mawhna i bawl man a mawhna, mawh nei suak maw? Hi lo hi ve. Mawh nei i man a mawhna bawl hi ve. Tua bang a mawh nei, Adam pan a i suahpih mawhna hi ta hi ve. Ahi na leh i pianpih mawhna mi miau i tak ciang a mawhna neite a kisuak in mawhna kibawl in, i bawl man a mawhna nei kipan lo in, i bawl bek a mawhna kinei ahi ve. Ahi na leh tua ciang a mi khempeuh pen mawh nei lo om lo, kilamdanna om lo, mi khempeuh Pasian mai ah, Pasian maipha ngah ding a kisia vive hi hang ci ven maw? Mawh nei vive. Tua hi man a tua i mawhna pan a hong tanpa thu i zak kul. Tua pen teel a khensat a i up kul, a Jesu i muan kul ngiat ahi ve. Tua hang a zong tuni dong mah i gen tantanna tua hang hi zaw ahi ve. A lulua tun mun a kigupna kingai lo zaw in tua Jesu hong sa, hong sihna pen en tel a, a Jesu ngiat i itna pen i san kul, i up kul, i muan kul, i pulak kul, i up ngam kul, i kingak ngam kul. A lulua gupna kingai lo ahi ve maw? A lulua i ngah pen i pianpih mawhna pen a lulua i ngah ahi ve. Ei gupna ngah pen tua pen lungdamna tung kikhen te i up kul. Tua hi man sawltak Paul in a gen om kei leh bangci zak thei ding, za kei leh bangci up thei ding, Um kei le bangci bang gupna ngah ding hiam ci pen maw. Tua man i gen kul, a gen nadingin ah a sawl om kul, pawlpi kawngin mission kah i cih pen a sawl ahi ve maw. Sumpi pia thu ngetsak i khahkhiat. I sawlkhiatten va gen, a genten a genna, a zaten hong um, hong upte gupna kingah hi na. Tua ahih manin ah hih pen a kitangsam mahmah thu kan le tuan i upna zong pen a ngaihsunsun pawlkhat in tua bang ngaihsun kha zong hi kan ci ni ang. Themcik khat bel Lai Siangtho tawh kituak lo ahi ve. Lai Siangtho in ah nu gil sung pan a mawhsa suak ci ahih takteh a Lai Siangtho khial hi kua tan ci ngam ding. Ei Pasian sang pil zaw maw leh, ei Pasian sang thei zaw maw leh, ci ka long i to ta ding ahi ve. Tua ahih manin ah Lai Siangtho peuhmah tawh i kidial theih nading om lo. Lai Siangtho cih bangbang pen i up ding pen Pasian kammal hi phot ahi ve. Mate. Pai ciang a nu gil sung pan mawh a ci lai mawh hi man tua i mawhna pan hong sawp siang pa bel i zak phot ding le i up phot ding bel kisam mah hi ve. I up phetin bel tua i mawhna ki bel a ma hi mah hi ve. I up kei le bel mai thei tuan lo ding e. Nang na lungsim le nong kong dawnna kituak thei na. Tua hang maw, Kham Dawng, Agape pan a paikhiatna. Teltang ei. Kham Dawng pen kei lo kai maw. A bawlpa. Sia Lang Pau thu a gen ngen pai lo dia. Hello ding. Pawl sungah i cih teh mi tuamtuam om i ciangah pawlpi sung khat ah zong ngaihsutna tuamtuam bel a gengen nuam om ding. Tua ciangah pawlpi kisapna tuai pah, sia khawng i kisapna tuai pah, Lai Siangtho tawh kituak lo, a man lo upkhialhna i cih pen a lut thei lua e. Tua ciangah siate, makaite in thuman lampi limtaka ngilh ding, gen kik ding pen kisam lua hi ve. A man bang dekdek pawlkhat om hi tun, ko Tulsa zong tu bang ciang ngom mah, ngom mah. Pawlkhat ten i calendar man lo hi a cih mah bang hong om ta. Christmas i cih pen December 25 ni kei a cih mah om hi na. Tua mawk pen ei a Christmas tuattuat kei san ding a, leitung bup tua kilum le ding ci zong hi thei lo. A tua i up man i up lo man hi lo zaw in, Topa Jesu i up man a gupna kingah a thupi pen tua hi in maw. I thu laigil a pen i ciah mahmah ding kisam hi. Ko Khamtungah kha kibuak lai-a, Khamtungah pen 1978, 79 pawl khawng kikhang lo zeizai in ah kha kibuak ei ci leh, pawlkhat thusuak neite na tuamtuam khawng in ah a hoih zong om e maw. Heng theih zuihna lamang pai in ah bang e dena i tua cik a leh, tun thusuak pawlkhat ngom in, tun ei hih kua pan ua kua pai ding. Thusuak tawh lampi a mi na hopih hang ho dawng lo ding. Mi tawh kinoksiat thei lo ding. Ci maw? Tua ciangah a te pawl hong pai in ah lampi a kuamah la hopih lo. Amau thusuak cih bangbang pen i uppih ding kisam kei ta. Tua hi kei leh amau tawh kipawl thei ding nawn lo na. Tua khit ciangah khe na bul lo ding, khe guak tawh lam pai ding, suang ngum lak khawng. Tua khit ciangah Khazih galkap cih teh i kiu bek tawh lam pai ding. Suang ngum lakah ci khawng ngum ahi ve. Zuihna lamah hehpihna, den again, Jesu hong sepsakna hanga a khonkaw suahtakna ngah napin zuihna kibulphuh kik inah kiu khawng tawh a pai zote, khua kimkot zote, kimkot mawkmawk hi lo in bangcia thang i puan silh ding cih khawng kiul tungsak e, hun kawlkhat. Tua dan hong om in zuihna hong nasa luan a i ding tawh kibang dekdek napin tua dan hong in. Tua leh 1979 a Sia Kham Bawi tawh Tonzang ah section CY ka neih laitak khat uh inah Sia Kham Bawi hong gen lek ka bia tu dong ka bilka ging lai. Jesu san kibulphuh nawn lo hi. Zuihna, ei sepzawhna, ei tanzawhna, ei kidekzawhna, ei hihzawhna kisuang lota Jesu si tawh san pelh upna dan khat i gam ah hong lut hi cih pen Sia Kham Bawi in hong gen deihtaka Jesu si hong gente kei bang ka kha mit kihong ahi ve. Tua mah keima dinna bulpi Jesu si le sianthona bek hi. A dang thu teng ka um ngam kei, Jesu a min bek ka paulam ka ci ven maw. I dinna pen Jesu si ahi tawntung ding. Tua thuman lampi pan theih lo kal a i ding bang lulu khat a i dekdek tawh kibang khat in hong pialsak thei ve. Hih bang dekdek khat a thuman dan kal lulu khat tawh hong kikhem thei ve. Tua hi ciangah pen Jesu singlamteh i mitsuan tawntung ding leh singlamteh tungah Jesu hong sepsaksakna pen bulphuh a, a sisan tungah i kikak ding pen thupi mahmah hi ve. I tua cih man, i tua cih man a thupha kingah deuh cih khawng kigen a i ding tawh kibang dekdek tuan theih lo kal a ei lei pen thukham zuihna sungah kilehlut kik in hehpihna sungah nungta ding i hih kim lai a suakta ding lungnuam a om ding kim lai pen i zuih zawh lohna khawng kiphuak kimu tawmtawm cih khawng e. Tun gen den nan kei bang ka piantak cih lai pen Pasian zat ding ut lua, Pasian nasem kum 20 ka phak khawng a Pasian a ding kipau kipiakhia kai cia khangno ka cih tawh Pasian nak zat mahmah ding, nasem mahmah ding ci pen i ut pong ahi ve. A tua pa Pasian zat nan mahmah ding ci khawng i te Pasian mizatte tangthu khawng ngaingai in Pasian zat ding ut lua kai cianga tua leh Sia Than Sei hong pai ngei a, Sia Sei a, U Sei a hong pai inah Finni, Pasian mizat mahmah Finni, amah nangawn Finni Sei a ha cu Sia Finni Sei a, Sia Than Sei. Finni, Pasian zat mahmah thu ngen. Finni bang pen thu ngen lua, thu ngen lua, thu ngen lua inah hih a khuk bang pen saibawk hi. Zen hi. Thu ngen ngen na. A khuk bang saibawk. Hih a kiu khawng pen a thungen luanna saibawk hi. Pasian in zang luan thu gen le zong mi pe bang pen kap ziahziah in piangthak ziahziah. Ei khangno Pasian nasem thak cil khat a di tua lawhcinna pen kidei gawl luai ve. Pasian ki-ut luai cia kei bangin thungen bang hanciam zuzen kai ve. A yang ka thunget man sia la ka et masak pen ka khuk hi se. A saibawk ta hiam? Tawmkhat saibawk ding kitawi pian bang kei le kei pen thanga luai ta. Theih lo kala hih dawimangpa pilvanna le khemna ci pen Jesu tungah i kingak dingna pana, Jesu hong sepsakna tungah i kingak liuleu dingna pan ei sepzawhna tung kingasak ahi ve. Ei zuihzawhna tung kingasak ahi ve. Ei hihzawhna tungah hong angtangsak nuam baih in tua pen khemna hi ve. Tua leh ka neu lai tua dan mah ka zak ve. Kawl phongzite bang pen a taya ciancian, taya ciancian in a nasia mahmah ve. Huih lak a leng thei hi ci khat kisa. Za leuleu. Pai leh cina. Ta Saya pen, U Saya mah hi e. Ka bu ka din nge. Saya pen mu nasia mahmah. Kinaka mahmah. Amah pen tun Kawl phongzite dana huih laka a leng zah zong dinga ki-ap ve aw. Tua cikin Saya bang nasia sa luai na. Iktang leng ta mu lo. Tua kei tua dan ut pong mawk e. Leng nuam ci pong ai ve. Vangliatna ngah nuam. Kinaka mahmah le ngah leng ding ci kan. Ki-ap kei hi zang nai 4 bang a tho ki-ap. An tangtang mai. A tangval lo la an tang lua kisa ka tan gai sa teng mong bei in. Gawng kei kai ve. Hanciam mahmah. A leng thei mahmah la leng thei lo. Ni khat ni teh Pasian hong hehpihna ka kha mit hong kihong in ah, lengleng bang phattuamna om ding hiam? Hi ta hi ve. Ka lenna tungtawn in mi bangzah in gupna ngah ding a, a kei mi cina ka dam ding bek maw? Tua manin ah i theih loh kha ei minthan nading kizong tawh kibang lel ahi ve. I lenna bang phattuamna. Tua khat vei teh Pasian zat ding zong ut mah ngai hang, ut loh ding bel kei. Tua i ut luatna zong pen khat vei teh i minthan nop man zong nei thei. Hi khong maw? Hehpihna tung kinga nawn lo, Jesu hong sepsakna tung le hong zawhsakna zong kinga nawn lo. A tuamtuam i ngaihsutna hong lut thei ahi ve maw? Tua pen i si le sa kisak theihna ahi lo. Ei le ei min hong pi muh ding i utna khong zong nei mawkmawk thei ahi ve. Tua hi ciangin tate khong zong i tel ding kisam. Hi khat pen a telna. Tua manin ah pawlpi sung i cih teh, thu na ngen mahmah ding ci kian dawn le zong, ahi ding mah tawh kibang na bin a thei lo ka, i thungen nopna, i thungenna pen a Pasian minthan nading sang thu ngen ngen din vangliatna ngah din na sia mahmah ding ci khong zong hi thei hi ve maw i ut a. Ahi na leh. Tua ciangin a tawpna a thupi pen ah ama singlamteh tungah hong zawhsakna sa tungah i kingak liuleu ding lo a thudang lo hi. Tua pen a lian pen mah, Jesu sepsa mah a lian pen a i koih theih ding. Pasian in zong ei sepna khong a timat hong piu hi masa loin, a tapa Jesu sepna bek mah timat piu ahi cia, singlamteh tungah Jesu sepna mah i ul i tulsak ding pen thupi pen ahi ve. I kingakna pen Jesu le a singlamteh bek mah ahi teutau ding thupi hi gen mah. Lungdam ei. Na hong dong lo na cia ken ka gen lo ciang gen to suak ing ei. A tang la kisam veve hi ei khat vei. Pawlpi sung i ci pen thu tuamtuam, mi zong a tuamtuam tek ei cia thu tuamtuam ging zia zua dingin mate. Ci lo dia tua leh khawh leng ahi ve. Kai le 12 le minute 8 hi ta hi, tawlnga ta ni ei. Topan thupha hong pia kim hen aw leh. 12 a ready diang huan dingin a cih lanlan na thei pah hia leh? Phamawh lo. Phamawh lo. Tua hi leh 12 te an min ding ahih teh themkhat tawlnga veve ni maw taw. Zun va tha unla, hong pai kik unla, tua khit teh i gen nop bangbang gen kik ni maw taw. Themkhat zun tak hun khat hong ni. Pawlkhat ten dingkhia zun zong tha ngam lo, tui zong dawn ngam lo leng zong om ka ding hi teh. Tun minute 10 sung ci ni. 12 le minute 20 in kipan kik ni. Minute 10 sung va ding pak vo. A kiteng pai kik vo, tua khit teh dot nop kikum nop om lan la gen ni, ahih kei leh ken kong gen kik a zong, siama nu nong gen ahi zongin maw khat peuhpeuh. A tawlnga pak vo le minute 10 sung. Zun suakte an zun tha. Khekhamte ding kizia kizan. Hello, hello. Okay, minute 20 cingto ta in ah, tutnate a tu zihziah nei le. Hello. I kipan kik ta diam? Tua leh bang hanga tuni-in ah tua thu tawh i panna gen ka hiam cih leh, leitung mi khempeuh pen a mawh lo, a khial lo, thanemna nei lo kuamah om lo hang a, Pasian mai-ah kisuangsa nungta den piantek hi hang. Ahi hang ei hong it i Topa Jesu in ah kisuangsa i nuntak den ding pen hong deih lo hi. Kisuanna pan suakta ding hong deih hi. Kisuang i cianga bangci hiam cih leh, thupha zong ngah dia kilawm kisa nawn lo. Thupha ngah dia kilawm kisa lo cih takteh, Pasian pen i thupha nakpi hi cih theihna piangin, thupha khempeuh hong pia thei pa hi cih theihna piangin, thupha ngah dia kilawm, kilamen ngam lo cih mawk pen i mawhna i khelhnate hanga thupha zong ngah dia kilawm lo hi ning. Ka ginat loh mana thupha ngah dia zong kilawm nawn keng ci dana ngaihsun thei hi hang. Tua pen dawimangpa khemna vilvel taktak le hong bumna hi mah hi. Tua pana suakta dingin Topan thupha hong pia ta hen. Mawh mah hang, khial mah hang, thanemna le cinlohna tampi nei tek mah hang, ahi zongin tua khempeuh Jesu in puakhia khin ta hi. A si tawh hong sawp siang khin a, mawhmaina bukim hong pia khin ahih tak ciangin, tuni-in i mawhna, i khialhna, i thanemna, i cinlohna hanga thupha ngah thei lo ding kisakna khempeuh singlamteh tung pan a bei hi ta hi ve. Tuni-in ah Jesu Khazih mawhmaina, Jesu san hanga mawhmaina bukim ngah hi ta ahih manin eite pen thupha ngah dia kilawmte vive hi ta hi hang. Pasian muhna mi mawhmaite hi ta hi hang. Tua ahih manin ei pen bangci thu ngen leng zong a ngah thei dingte hi ta hi hang. A cidam thei dingte hi ta hi hang. A lawhcing thei dingte hi ta hi hang. Bang hiam cih leh mawhmaina ngahte hi hang. Amen. Mawhsaksakna thuak dingte hi nawn lo hang a, ei le mawhsakna cih pen kipawl nawn lo hi. Jesu si hanga mawhna maite ahih manin, tuni thu i nget teh, ka mawhna mai khin, Pasian in kei hong it hi, ka mawhna hong maisak hi, ka thungette hong pia nuam ta hi ci i up ngiat ding kisam hi. Amen. Khatvei teitei, aw, thu kong ngen ding leng, kei tawh kilawm liang ding ahi maw le, ci khawng ngaihsunsun hi ve. Ute naute, eite pen Jesu sisan hangin vanglian Pasian tate suakta hi hang. Mi siangthote suakta hi hang. Vuk banga ngo Pasian mi siangthote hi ta hi hang. Pasian kiang pana, hong it mahmah i Pa kiang pana thupha namcin khempeuh a ngah dia kilawmte hi ta hi hang. Mi ngah lote nangawn a ngah dingte hi lai hi hang. Pasian in hong ngaihtuam itte hi hang. Hong maisakte hi hang. A mawh lo hi khang, mi sanga zong a dik zaw, a tang zaw cih bang zong hi tuan sam khang, ahi hang mi mah tawh kibang i mawh zenzen hang, i Topa i Gumpa Jesu sisan hangin ei pen mi mawhmaite hi hang. Mawhmai-a sante hi ta hi hang. Tua ahih manin tuni-in Pasian mai-ah i kilawm lohna a kici khempeuh Jesu si-in tavuan la khin ta hi. Tua pen i muan nak le tuni ei pen mi mawhmaite, mi siangthote, vuk banga ngote, kawkbanna nei nawn lote, paubanna ding nei nawn lote, Jesu Khazih hehpihna dimtaka a sangte suakta hi hang. Amen. Tua ahih manin eite pen i kilamet zawh loh pipi thuphate nangawn a ngah dingte hi ta hi hang. Amen. I san dia kilawm lo pipite zong a sang ding i ta hi hang. Pasian hehpihna Jesus Khazih tungtawna a sangte i ta hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah hih mawhmaina thu kong na genna pen pawlkhatte pen, oh, lepciah tung leh ka leng tam maw, ka leng kei tam maw cih khawng ngaihsunsun lai. Lawmte ka di gen mah pen zingsang lamteng vantung gam tung hinan zel, nitak lamte hell tung tung zel. Hell le vantung gam kilehleh pawlkhat ki-om hi. Ute naute, kilehleh nawn lo ding hi hang. Jesu sihna tawntungin amah khan hong pia ta hi. Amen. Vantung gam va tungto zel, nitak lam ciang tuaksuak hinan zel cih hi nawn lo ding. A tawntungin vantung gam ei a dia Jesu sin amah khan hong pia ta hi. Cih tel a, vantung gam tung ding buang, leitung thuphate zong a sang ding a kilawm pen nang zahval kan kuamah om lo hi. Tua pen i up ding kisam hi. Tua pen upna kicin, tua upna pen Pasian lungdamna hi leuleu ahi ve. Tua pen tuni-in ci sin mah le, Jesus nangin ka mawhna khempeuh kisawp siang khinin mai khin ta ahih manin ka Pa Pasian kiang pan thupha khempeuh ngah dingin Jesus sanin hong hehpihna in kei hong kilawmsak ta hi. Ka kilawm lohna khempeuh Jesus si in sawp siang khin ta hi. Amen. Bang hanga thupha ngah thei lo i hiam cih leh i up lohna hi ve. Bang hanga um lo i hiam cih leh kilawm kisa lo hi ve. Lamen ngam lo hi ve. Lamen ngam lo cih nungsang um lo cihna hi pah hi ve. Tuni-in eite pen Jesu sisan hangin mimawh maite ahih manin lamen ngam loh cih bang om nawn lo ding hi. Maipha ngahte i ta hi hang. Pasian mai-ah a mi siangthote hong tangsak ta hi. Ei siangtho man hi lo-in ah Jesu san hanga mi siangthote i ta hi hang. Tua ahih manin thupha namkim pen a ngah dia kilawmte hi hang. A sang dia kilawmte hi hang. A tang dinga kilawmte hi hang ci pen um ding, pulak ding, zong um ding, zong lamen ding, zong hong pai takpi ding ahi ve. Halleluiah. Gentehna khat hong gen leng. Ka neu lai-ah piangthak khinin thu zong ngenin lawm mahmah in ah. Tua leh kei pen Mandalay ah GTI ah sang kah ci leng kum 20 pawl kong ka phak lai hi cin. Ka lawmte khempeuh pen bel in nai nei ahi ve. Ken nei lo. Deih zo lo. Kei pen tagah. Ka suah ma ka pa si. Ka nu gilsuak ka om laitak. Kum 9 ka phak tak ka nu si leuleu lai ahi cia ka neu tagah ka dih na. Zaw na cih bang hiam cih thei. Tagah lubawk mi simmawh i cih bang hiam cih pen ken thei. Ka khua pen nah nuai khuata panin. Ko khua pen tan 4 sang ciang bek om. Ko khua pen tan 4 ong leng tang bei ta. Ka maban uh pen Lawi Cin Bawng Cin hi na. Tan 5 ka kah nop leh mi inn khawng a beel in ah, tua pan ah mi na khawng sepsak huh khawng cih tangtang khawng na sem in tua tawh sang a kah in ah. Mi not net noi, net niamna zong kingah, simmawhna zong kingah. Mi nek bang kinek kha lo, mi ten bang, mi silh bang kisilh kha lo in ah. I lungsim zong neu pah e maw. Ei lei zong kipi muh lo, mi khempeuh bek pi muh in ei lei kipi muh lo hi ve. Ei tagah lubawk, mihai, mizawng, midai tapam. Tua leh Mandalay ah GTI ka kah ciangah lambu sin dia ka om laitak a, ka lawm khempeuh in ah nai bulh napi in kei pen piangthak ka ciangah zingsang a tho baih in thu kong ngen in nuamsa mahmah. Hi napi in nai nei lo ka ciah khatvei te tho khial zel e. Ka tho hun lo ding pia tho in ah, tua teng tawh ka ihmut cim lo ahih ciang, nai nei leng tho hun man khat nei thei ding veng aw ci tawh nai ngen e Pasian kiangah. Topa Jesu in, ngen un, na nget uh leh ngah nuteh hong ci hi ven maw. Na zon uh leng kipia ding hi ci ven maw. Tua kammal um ka ciang ngen e, ngen teutau kei sam. Nai hi zen e ka ngen. Ka ngen ngen le ka nget khit teh kisuang e. Bangci kisuang, kei nai ngen ding kilawm nai kai maw le ci kei khat hong lut e. Na khatvei teh dawimangpa in i lungsim sungah kilawm nai kei teh ci khat hong guan thei e i lungsimah. Lai lam khat pan gen ci ciang, thukhual dawi ci khat hong om thei ve. Ka ngen lo ding pi khat ngen ka kai tam maw ci khat hong om in, tua tak tawh kisuang pongmawk in. Kisuang kai ciang zong a um lo hi pah kai ciang a ngah lo takpi e. Ngah lo takpi. Tua ciang Topa Jesu in, thu na nget uh teh ngah ding ci na up uh leh na ngah ding uh hi hong ci na leh. Tua ei pa, ei pa ngah lo hiam cih leh, um lo hi pah phot ciang ngah lo hi pah hi ve. Mi na ngah ta zong kei bel ngah in ki-um kei mah na ci ci leh ngah lo takpi ding hi ci. Tunin na ki-upna a khan nadingin kong genna takpi ah, nang pen mi mawkmawk hi nawn lo hi teh. A manpha pen Jesu san tawh kileisa hi teh. A na mawhna teng mai khin hi. Pasian munah vuk bangin ngo in mawhsakna nei nawn lo Pasian mi siangtho hi ta hi teh. A kilawm Pasian tapa, Pasian tanu hi ta teh. Na ngah loh ding kilawm bang om nawn lo. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah a tapa khat bek hasa lo a hong pia pa in, a tapa tawh kibangin nate khempeuh hong man ngen loin hong pia zaw ding hi lo ahi hiam? Ci ahi ve maw? A tapa nangawn hong pia ngam pa in a tapa tawh kibangin nate khempeuh hong pia lo in om ding hiam? Ci-in tua pen i up ding kisam ahi ve. En tua pen i lo in a, tua ka sia bang a, ka kipin, zan nitak a zuau thu gen ka, zan nitak a ka ngaihsut pen peu len ka, ngaihsut lo dingpi teng ngaihsun ka, lunggulh lo dingpi teng lunggulh ka, pau lo ding pen pau ka, ka mang nangawn a zong khialhna mawhna kong bawl ka ci ahi zong a tuamtuam hong om thei ven maw? Tua tengin hong kisuangsak in tua tengin i upna hong kiamsak ahi ve. Tunin i up ding ah Jesu san hangin a tawntungin mawhmaipa hi ing, mawhmainu hi ing, Pasian mai-ah kawkbanna nei nawn lo, Pasian maipha ngah, Pasian mi siangtho, Jesu san hangin suakta ing, a ci ngam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua tungtawn um ding na hi ve. Na upna tungtawn thungen lecin, tua na upna tungtawn na thungetna pen Pasian pia ding ahi ve. Ka khit teh Pasian na sem to ci, tun ka Pasian na sep pen kum 50 bang phial a pha hi ta hi na. Thungen le zong ngah toto, tampi tak ngah lo ding pipi tak kilawm nangawn ngah ta ka hih ciangin tun bel um mahmah ta. Ka hih ciangin ka neu lai ka tagah ka lubawkna ta zong, nah nuai khuata a pana bawng cing lawi cing kawk komna ahi zong mi simmawh khuakak mi in a om a, kiniamkhiat a mi in a sawltak peuh a amah sangkahna ngaihsutsun nawn lo. Pasian tapa hi ta hi ing. Kumpipa ta hi ing. Pasian minam lianin kong bawl hi a cih pa hi ing. A teeltuam hi ing cih pen kei le kei kisiamteh, kipulak, kiphasak cih bang zong hi tuan sam lo maw? Ka hihna Jesu sungah kipulak um. Um toto ka ciah ka Pasian nasepna zong gualzo toto ci mai ni. Tun leitung bup nangawn ah ka lo tual hong suakta. Nidang a pen nah nuai pana Kawlpi pai ding nangawn pen haksa mahmah. 1975 kum a ka pianthak cil a, Siau Miu Chit in Zangkong ah Lai Siangtho tentan kha thum tentan hong in tua tak kah nuam in, ka u kia kei tua tak a tentan va kah ning ka ci ko in, Mungtawng aw, ka nau aw, Zangkong ci pen mihaute paina hi. Ei bang a nah nuai khuata tagah lubawk mizawng daipamte paina ding hi kei. Ka u ci in hong ci ai cia. Tua pen kei paina ding kei cia ngaihsun. A den te ko ka gei ang pai leuleu ci leuleu. Mungtawng aw, na pai zong thukhat ci nin, na pai gen lo. A ngaihsun in ngaihsun kei lecin na lungnuam zawn te. Pai kha gen lo, Zangkong pai ding ve, ngaihsut khuan zong nei lo. Ei le i kineu muh dan maw? Tua teng tawh ngam tak ciang a, aw tua hi mawk le ci la, om toto. Tua leh ka pianthak khit teh, Pasian thu dong ka lawplawp teh, ei, zenzen lai zang. Tua ka ngaihsutna luite a man lopi ve. Ei le ei kilawm lo kisa, nidang kawm pen, kei kilawm keng, ko bangmah hi lo, ko pen maw, pilna nei lo, mizawng lai pam kong cia en pen. A kiniamkhiat dan pa ngaihsut in, thupi ngaihsut hi ve maw. Tua pen Zomite i thukual dawi a cih pen tua hi zaw hi ve. A man lopi hi ve. Ei pen mi mawkmawk in a lo, sisan tawh kileisate. A vanglian Jesu san tawh kileisate. Pasian mi siangthote. A luah thei pawl Lai Siangtho in hong cihte. Amen. A ngah ding a kilawm pawl. Pasian teeltuam siampi nam, kumpi nam hong ci ahi ve Lai Siangtho in. Tua hong ci ta ahih tak ciang tu neite pen ei le ei kineu muh nawn lo ding. Jesu sungah kua i hiam cih i kimuh ding thupi ahi ve. Ei pen mi mawhmaite, mi siangtho hi ta, Pasian maipang ahi ta, a luah thei pawl, a ngah thei pawl cih. Tua ban ka Pasian tawh tun na nuai pana Zangkong pai ding ngaihsut khuan zong ka ngah lo pen 1987 kuma Zangkong ah mi nga tawh pawlpi pan. Tun kum 39, kum 40 a cing ding hi ta. Zangkong pawlpi mi nga tawh ka pat tun pawlpi mi 8000 val pha ta. Tua pana Kawlgam bup ah pawlpi tuamtuam kiphut in ah 100 val pha ta pawlpi. Tua bek hi lo, a kei nangawn pen Pasian hong hehpihna America hong puakin America tuma kum 20 lai-a mi 20 khawng tawh pawlpi ka pat pen tun pawlpi mi 2000 val nei ta. Ena tun leitung bup pen ka leitual hong hi ta. Nidang a America gen lo, Zangkong pai khuan ngah lo bek lo, Zangkong pen ngaihsut khuan zong ngah lo pa. Tun America pawlpi lianpi nei ta. Leitung bup ah pawlpi lianpi nei ta. Tuamtuam ah pawlpi kiphut kawikawi, kei hanciam kei zong hi sawt lo, a lu luang piang kei cih khawng. Tua danin ka cihnopna ute naute, Jesu sungah mi kilawmte i lam ei le ei kimuh ding thupi hi. Mi mawhmaite i lam ei le ei kimuh ding thupi hi. Pasian lapsangte i lam i kimuh ding thupi hi. I lungsim neunate tawh om om ding hi lo a, i lu phongto a, Jesu sungah kei mi siangtho hi ta ing. Mi mawhmai hi ta ing. Thunawn pan namkim ngah ding kilawm ta ing cih pen i san ngam ding kisam ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Tua hi na tua mah bangin i bang dan mah Pasian thu gen no kia kong gen pan ta. Koi koi leitung mun tuam tua, tua kong gen teng mah a gen gen hi lel ing. A thu tuampi zong gen hi tuan keng. Tua teng mah Sia Mung Tuang hehpihna bek gen ci. A hehpihna lo ka gen ding zong om nawn ta lo. Thu dang zong a gen thei lo hi ta kei ta ve. Hih pan mah a pial thei nawn lo. Tua ahih manin ah, tua in thupha hong pia takpi mah in ah mi kon. Tua le lawmte hong paite kon. Nai hoih nono hong pia tawh bang tawh. Nai dollar 1000 man hong pia tawh. Tua khit ciang 6000 man hong pia tawh a ci bang. Tuamtuam e a hoih nono hong pia, a nai lam pan ka gen bek zong. Nina ka nget ngam lo zen. Ken tun ngah lua kisa. Nikum bang ciang a nai dollar 50000 man letsong a ngah zen ka hi ve. Tua ka bul pen ahi ve. A Kawlgam sum in tua le a tawm pen teng 2000 man ding ahi ve. Letsong a hong kipia, hong kipuak. A sum in pia le zong na leu ci long lei ngam nai kei lai ve nin. A van hong kipuak hi tun bul leu lo. Hena teng 2000 man cih ven van zen mawk pen ciangah mi ngaihsutna pan pen. Tagah lubawk khat, mizawng daipam na nuai khuata khat pana kei bang leltakin. Bang hang bulh kei hiam? Tuni-a Pasian hong piak thupha pen tam ci taka tam. Amen. Leitung bup ka leitual zin kawikawi, zan dia ka London, England teng kong pai. Ci bang. Pai kawikawi. Ci bang hi na. A cihnopna ute naute, Jesu sisan hangin na mawhna mai hi. Siangtho ta hi teh. Nang tungah mawhsakna om nawn lo hi. Na mawhsak nading khempeuh Jesu si in pok khin in sawpsiang khin hi. Upci takin um in. Tua manin thupha ngah dingin kilawm hi teh. Na san dinga kilawm lopipi sang ding hi teh. Na cidam ding hi. Na cidam bek hi lo, nosuah ding hi teh. Na khansau lai ding hi. Amen. Sum le pai thupha zong pai ding, van le nate zong zuan ding ahi ve. Tua pen ka thei ngiat. Ka sinto ngiatngiat ahi ciah kan thei ngiat. Tua ahih man tuni-in ah ka theih loh hong gen lo, ka sin loh gen lo, ka tuahkhak note hong deihsak a hong gen ing. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh mai hi cih pen tel citakin tel in, muan citakin muang inla, kisuangsuang nawn ken. Na kisungsiat laiteng, na kisuan laiteng nang pen Jesu san tung kinga lo cin a, nang hoihzawhna le hoihzawh lohna tungah a kinga lai hi teh. Kei hoih zo keng na cihcih lai siah, tua na hoihzawh loh hang mah Jesu a si ven. Tua na hoihzawh lohna teng mah a sawp ciang den Jesu in a si buai ven. Kibuak khin hi ven. Na mawhna mai khin hi ven. Um ve. Na upna pen tua um lecin Jesu in ah, hih ka tapa, ahih kei leh hih ka tanu in a mawhna mai nading a ka si tangial ka buak um mawk ve. Ama ding a ka sisan ka buak pen mawng la kei ci e, nang hanga Topa lungdam ding zu lai hi ve. A Jesu in na mawhna mai nading a si nangawn buak khin zo zen, a mawhna mai zo kong ding ahi maw le ci a na cihcih laite ah nang tang ding a mawhna a si buak a khasia ding hi ven. Up loh na mawhna ci pen mawhna lakah lian pen ahi ve. Muan loh na mawhna pen mawhna lakah lian pen ahi ve. Tua manin tuni a hih ka thugenna a za khempeuh, Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh mai hi. Nisuahna pan nitumna kigamlat zah dongin Pasian ka mawhnate hong hepkhiatsak khin ta hi. Jesu sisan ka muanna kipan Jesu Pasian in ka mawhnate ciamteh nawn lo hi. Phawk in nen nawn lo hi. Ken ka phawkna hong pai kiaukiau pen dawimangpa hong phawksak hi. Um nawn keng, a maisa hi ci-a nang le nang tua bang na gen ding kisam ahi ve. Ei mi mawh mai ing ci vo. Ka mawhna hong phawksaksak pen ka galpa dawimangpa hi a, amah thusim nawn kei ning. Jesu sisan hangin Pasian mai-ah vuk bangin ngo-in kawkbanna nei nawn lo hi zaw ing. Tua ahih manin Pasian ta suakta ka hih manin thupha namkim khempeuh sang dingin kei ka kilawm hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Thupha namkim khempeuh nang a ding sit nei nawn lo hi mai. Kei bang pen hih bang thu gen hi thiat lel. Ka bang ka gen kong ka thupha hong zuan zia. Amen. Pasian nang thupha hong pia note pen mi kong pen nei mu thei nawn lo ahi ve. Hong piang mateng amau nei ve. En ba ngen ci zong lo. En ba sawl zong hi lo. Amau hong pia nuam lo kei. En na ngah zia uh. Tua dan a hong pai hi ve. Ei hanciamna tawh kingai lo, hehpihna tawh kingai cih pen tua ahi ve. Amen. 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 Um ning ci bo. Kei le kei zong muang ning. Jesu in kei hong it hi. Jesu it penpen mah hi ta ing. Jesu ngaihno hi ta ing. Jesu pahtak hi ta ing. A si nangawn tawh hong leisa, hong sawpsiangsa hi ing. Ka mawhmaina pen tawlkhat sung bek hi loin a tawntung a ding hi. Tua ahih manin ka Topa Jesu hangin tawntungin thupha ngah dingin hong kilawmsak ta hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tua ahih manin i mawhmai lam telin kisuang nawn lo. I kisuan nading pen om den e, leitung mi i hih mah bangah maw. Ahi hang tuate ngaihsunsun nawn lo ding. Tuate tawh buaibuai nawn lo ding. Jesu mitsuan ding. Singlamteh en ding. Amen. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna min pha ka tut zawh mateng. Tua singlamteh khah lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Tua singlamteh tungah mulkimhuai takah a sipa Pasian Tuuno Jesu in a kicingin ka samsiatna kei bo pok hi ning, kei tangin thuak hi ning amen. Kei pen tunin bang cian lai, thupha ka ngah ding bek cian lai hi. Nang pen bang cian lai, thupha na ngah ding bek cian lai hi. Hamsiatna le nang kisai nawn lo. Pasian thukhenna kong ka thuak ka lai maw, ci ngaihsut nawn ken. Ei tang ding i Topa Jesu in thuak khin ta hi. Ei tang ding i Topa Pilat mangpa a mai-ah ding deldal in thukhenna maizumna na thuak khin hi. Nang pen tua maizumna thuak ngei ngei nawn ding hi lo hi teh. Nang hong itna Topa in sem khin hi. Thuak khin hi. Nang pen tawntung thukhenna tawh a kipelh kiukeu hi ta hi teh. Thupha sang ding bek hi ta hi teh. Um in. Tua bang ko ka gengen leh tun ka nuntakna zong thupha ngah tektek. Amen. Leitung thupha la ngai, khal thupha la ngai, pawlpi zong la khangkhang, sumpi zong la khang, thupha pen sak pan kang pan hong leng nainai i hong zuan. Thupha pen en va delh ding lo, thupha nang le kei delh ding ahi ve. Lai Siangtho in bang ci a, hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin hong zui taktak ding a. Bangin zui ding? Hoihna le hehpihna. Pasian hoihna, hauhna, damna, khansauna, nosuahna, daupaina, lawhcinna. Pasian hoihna le Pasian hehpihna in kua hong zui ding? Nang hong zui ding. Sikha peuh in hong zui ding hi lo hi. Kamsiatna peuh in hong zui ding lo hi. Dawndawi nin kau nin peuh in hong zui ding lo hi. Nang pen Jesu sisan hangin Pasian ta hi ta na pen nang nung hong zui ding pen hoihna. Pasian hoihna. Pasian hoihna. Pasian kicinna. Pasian thupha in hong zui ding ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Tua dan tawh i nuntakna kilam ding hi hang. Tua dan tawh nungta ding hi hang. Lungneuneu mawk lo ding hi hang. Mi khawng tawh ki-etteh ding, lungneuneu lo ding. Nang zong nasia taka Pasian lamto ding hi. Amen. Thu khawng na ngetteh kei tawh kilawm kei e cici nawn ken. Nang tawh kilawm lo om nawn lo. Pasian tapa nangawn nang ngah khin ve cin. Pasian tapa sanga manpha zaw dang om nawn lo. Na khempeuh nang tawh kilawm ta. Na ngaihsut zawh loh thupha a bak lianpipi teng paita ding hi, cih pen hong gen nuam ing ei. Amen. Tua hangah mawhmaina pen i tel masak ding kisam. Na mawh na mai lamah na tel kei leh thupha ngah ding kilamen ngam ngei lo. Kilamen lo cih nungsang um lo hi ta na hih ciangah ngah lo ding e. Na up kei leh ngah lo ding hi ta. Amen. I up zawh nading i kilawm lohna khempeuh Jesu si in sawp siang khin ahih manin hong kilawmsak ta ahih manin thupha namkim khempeuh ngah dingin Topa'n kei hong kilawmsak ta hi. Hehpihna in kei hong lamto ta hi, ci a um dingin kua thei lo kal a na lamen khiukheu dingin thu na ngen ding na hi ve. Pasian hehpihna na patpat ding na hi ve. A hun teng tung liahliah ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. A bang hi leh, kei bang pen tun Pasian nasem. Nidang a pen Pasian nasemte pen zawng deuh ci a, cimawh deuh. Tua na hi het lo. Pasian nasemte pen bek hi lo, Pasian tate pen Pasian thupha hong pia nuam peuh leh mi khawng in hong it pongmawk in, hong pia nuam khawng tam kei, puan hong pia nuam mah, an neng sam nuam mah, sum hong pia nuam mah, sang kholh nuam mah, meng kholh nuam mah, hong huh nuam mah, panpihna tuamtuam hong pia nuam mah. Kigual kei ahi mawk ahi ve. Hoihna le hehpihna in na nung zui ding ta ahi ve. Hoihna le hehpihna in bangtan zui ding a ci a ta, ka khan tawntungin. Ei, nopsak hun om e, genthei hun zong om zel mah hi. Tua khit teh kinopsak kik zel e, genthei kik zel te. A nopsak zel, genthei zel a gen e. Lai Siangtho in genthei zel cih pasak lo e, vet lungdam huai a. Amen. A nopsa tawntung ding. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin hong zui taktak ding a, bangtan mi zui ding? Khan tawntung a hong zui ding. Halleluiah. Jesu sanin nang pen thupha ngah dingin hong kilawmsak ta hi. Maipha ngah dingin hong kilawmsak ta hi. Laptohna ngah dingin hong kilawmsak ta hi. A hau dingin hong kilawmsak. A cidam dingin hong kilawmsak. A khansau dingin hong kilawmsak. A nosuah dingin hong kilawmsak. Sum le pai kong ka giau tau kuankuan dih lo. A zek ziahziah dih. Kan pen um ngiat kei ve. Jesu Khazih gupna sanga i nuntak lai pen bang dia nungta? Pasian hauhna zek dia nungta hi ziau hi ve. Amen. A zuang kualkual ding, a ciltat kuankuan dia nungta hi lo. Pasian hauhna zek dia nungta. Amen. I up ding kisam. Amen. I up ding kisam. I muan ding kisam. Tua bangah zong i up ding kisam, tua bang zong i gen ding kisam, tua bang zong i pau ding kisam, tua bang i ngaihsut ding kisam, tua bangah zong i lamet ding kisam ahi ve. Amen. Topa na ngau hia? Kei hau ta ning ci vo. Ka ci zong dam in teh ci vo. No suah lai ning. Ka khan zong sau ding hi. Pasian hauhna zek ding a kei hong kikoih kiukeu hi ta hi. Jesu san tawh sawpsiang tahsa Pasian mi siangtho zong hi ta ing. Hamphat cihtakin hampha kisa ing. Amen. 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 Tua hi ve i up ding. I nuntakpih ding tua. Amen. Tua hi. Tua hi na. Pasian in ah hong hehpih mahmah, hong it mahmah. A tapa nangawn hong pia khin ahih teh, a tapa tawh kibang na khempeuh pen hong pia ding a ready lel ahi ve. Baihsa hi ta. En i up diau ding, i na dawh ding kisam e. I dawh nak le i dawh zahzah pai ding ta. Hau ning na ci kim ngam, na ci kim ngam ngam hia le, khat nih thum. Pakate hau ding kong gen le. Kholei se. Hau ding kong gen. Lak lauhuai te ci. Hau nuam lo vem ci le hau nuam veve. Kibiakna misak in hau ding kong gen nuam lo ci kang ve. A lungsim ah la hau nuam giugiau. Amen. Zuaupi ahi ve. Zuau kul lo. Hau nuam ing. Hau ding ta ing. Jesu hangin mi mawhmai hi ta ing. Mi siangtho hi ta ing. Dam ding. A nopzek ding hong kisa hi. Um ngiat ding hi hang. Amen. Tuni nuam na sa uh hia le? Sia Kham Dong i an min tam maw, min nai lo. Minute 3 in sam ta. Ha? Min ta ci sam maw? Hoih zaw ei. A minak zong hoih nak a sa vitvit dan a ding. A khang, a khing de dan a lo ding. Cidamna tawh kikaihsun na ve maw? Lungdam e, a nuan tanu pawl Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Khat vivi te, kei ni mang tentan ni nek te, a nuante pen tentan kah kha lo in, pammaih sa mahmah kei ve. Amau inntekpi tengin, hiang kei maw kei cia. Khat vivi te, an pen ei a tek vai om ziau in ah, mi khempeuh a kah nuam le kah le, ka utna ka tam peuh. Tun i tanu teng bang, a inntekpi teng i zen di ve. A ki-innteksak mahmah teng tan ui lai di ve. Aya, Pasian thu za lo hi pah phot vai cia sum mahmah vai ve. Amen. Pawlkhatte bel leuleu lah a sep thanuam zuan thungaih lamzang kin lo leuleu sa mai te. A kin pipi kaw za kha lote pammaih sa he ken. Am siau sa kei ve. Ai cia kei bang pawlpi a tentan om na. Nek tawh buai lo ding, thu ngai ding. Thu ngai ten thupha ngah. Thu ngai lo a tanu khua diangdiangte tua mah tawh hun bei lel tak uh hi na. A thu lai gil ngah khol lo uh ahi ve. Ai cia thu ngaih ngiat ding kisam ahi ve. Tene a sanggampa na Thungetna tawh kisai tawm khat thei nuam ing ci teh. Thungetna pen dai ci pen, Jesu si nangin kei mi mawhmai hing cih tel masa ding. Pasian ta it hing cih tel ding. Tun Jesu min loin thu ngen leng ngah ding hing cih um pah ding. A leh tua hi ziau, tua hi leh ngah ding ziau. Thakhat thu a Pasian sial nek ban na ngah pah leh ngah hamtang ding na thunget. Thunget hi ci pen na nget uh leh ngah ding hong ci pan pen hong zuau lo hi ciang ngah ding lel ahi ve. I ngah lo nading thu om lo. Tua mah tua bang sun thu na nget loh mana ngah lo hi uh teh hong ci ahi ve maw. Thu ngen nai lo teh, ngen lo cin ngah nu teh hong ci mawk ahi teh. Ngen ding, bang zah hong it mahmah pan ahi pen ei nget sang nangawn a hong pia nuam masa zaw hi lai ahi ve. Tua mah thunget pen ngah lo ci bawm lo. Ngah lo ci bawm lo. Na nget taktak ding kisam. Tua man, aw, ka mawhna hang ka ngah lo ka hi ta maw cici lo ding. Tua na mawhnate Jesu sin sawp siang khin, hong kimaisak khin ta hi ta, na ngah lo nading thu om lo hi ta. Ngah lo ding hi ta ci um ding maw. Tua leh ngah ding, na cidam nading ngah ding, na lunggulh khat ngah ding, na daupai ding ngah ding. Pasian hong pia ding hi ta. Um a um maw. Pasian pia ding hi, tua hong gen nuam ing ei. Khai le, an zong lamin ta, i gil lam bin la la, huih nung yauyau ta, a ging litlit khawng om ta. Thu ngen ni, i vekpi in dingto ni in lungdam ko ni. Tuni a na zak uh thu ciangin lungdam ko inla, ki-ap unla. Jesu na mawhna khempeuh hong sawp siang maisak ahih lam lungdam ko inla, na mawhna mai bek hi lo in na cidam ding, hau ding, nuamsa ding, Pasian thupha a lom a lom hong pai ding ta. Lungdam ko ziahziah ding, tua teng tawh sun hun khat mansak ni ei le. Tua thu ngen ngaingai ni ei le. Halleluiah, Topa Pasian ka lung uh dam. Ura bala bala. Ora balaba satara basata karima satala. Ori karama sandara malama sanakere. Ora balaba laba laba laba. Ora balaba laba laba. Ori kere sere kere sere kere sere kere. Kalani mual tungah a sisan hong buah a, kilawm lopi khonkhong nuntakna hong pia zo. Liamma hang damna a zawnkhalna hang hauhna a sisan in ka mawhna teng hong sawp siangsak. Kalani mual tungah, Kalani mual tungah a sisan hong buah a, kilawm lopi khonkhong nuntakna hong pia zo. A liamma hang damna a zawnkhalna hang hauhna a sisan in ka mawhna teng hong sawp siangsak. Khatvei lai Kalani upna tak tawh sa ni. Kalani mual tungah a sisan hong buah a, kilawm lopi khonkhong nuntakna hong pia zo. A liamma hang damna a zawnkhalna hang hauhna a A sisan in ka mawhnate hong sawp siangsak. A nung hong zui bek Topa Jesu aw. Topa Jesu aw. Nong it penpen hi mawk ta ka hih manin. Nong it penpen hi mawk ta ka hih manin. Ka lungdam hi. Ka lungdam hi. Kei nangawn nong it hi. Kei nangawn nong it hi. Kei mawhmai nading nangman na si na bua hi. Kei mawhmai nading nangman na si nong bua hi. Kei nuntak nading nang na nuntakna nong pia hi. Kei nuntak nading nang na nuntakna nong pia hi. Kei dam nading nang liamma tawh nong thoihdam ta hi. Kei dam nading nang liamma tawh nong thoihdam ta hi. Kei hauh nading nopsak nading. Kei hauh nading kei nopsak nading. Nangmah vantung kumpipa in. Nangmah vantung kumpipa in. Gentheih haksatna nong thuaksak khin ta hi. Gentheih haksatna nong thuaksak khin ta hi. Tua ahih manin. Tua ahih manin. Jesu sisan siangtho hangin. Jesu sisan siangtho hangin. Mawhmaina le sianthona a ngah. Mawhmaina le sianthona a ngah. Keimah na ta in. Keimah na ta in. Na min siangtho kong phat hi. Na min siangtho kong phat hi. Tu-in. Tu-in. Mi mawhmai hi ta ka hih mah bangin. Mi mawhmai hi ta ka hih mah. Na thupha namkim khempeuh zong. Na thupha namkim khempeuh zong. A ngah dingin. A ngah dingin. Nong kilawmsak ta hi. Nong kilawmsak ta hi. Hampha kisa lua ing Topa. Hampha kisa lua ing Topa. Na minthang tawntung ta hen. Na minthang tawntung ta hen. Topa Jesu min tawh. Topa Jesu min tawh. Lungdamna ko in. Lungdamna ko in. Hong ki-ap ing. Hong ki-ap ing. Amen. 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 Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen.